Hah? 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 Iya, iya. Sama. Sinyal kan, live ngon sinyal soalnya. Jelek sinyalnya. Buat maksudnya. Iya. Nah, kapan lagu? Gampul. Tinggal. Hai. Nonton sama-sama situasi di pura penontonnya niki. Lumayan rame niki. Nggih, lumayan niki karena situasi tadi hujan. kabar? Baik. Ini bener muruk bener ini. Hah? Muruk, Bé? Muruk ini. Langsung babak. Pemain. Hah? Pemain. Nah, itu mana ya? Sudah pulas kan pemain. Oh, bukan aja. Aduh, man, boleh kejap. Nah, kan. Ini live nih. Hah? Ini live nih. Oke. Ya, dengan mulai, itu kan itu kayak balik. Jadi ini itu maksudnya. Jadi mana nih? Hah? Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di-subscribe, like, dan share nih. Desember ini mana? Awalnya 2000 sekian kali ya. Udah ke begitu tuh, udah tuh paling setiap hari. 15 mana tuh, Bang? Kangguan jadi nampak. Kayaknya apa gitu? Oh, 15. Mulu lancar gini bin lah. Oke, YouTube kemarin ya. Biang né, biang né, Dé. Aduh, titiang. Ya. Jero Wayan. Luar gitu rituas maman carané jani biang né. Patut, patut. Ya. Punapi sané makawin? Apa né ngawin sing kena pun biang? Nah, tiang puniki téh kaluih jagaté. Puniki panjak sampun, sampun padampiak. Nyanggra nodia kénten mangkin. Man, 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 punapi sangkan Jero Wayan? Né bos sangkan subakti di panjak pang kena pun biang. Hah? Idini lantas maman cajak biang né cara jani té. Né nyiriang bakti di panjak ring linggih Ida Betara Betari. Sayuwakti, sayuwakti pamungkas. Yén monto ujan magejer ngulin tuni kénkén biang? Titiang pun tinjak, Jero Wayan, nomplok angin, liwat angin, lagi. Ngudiang angin bang nomplok? Aduh, itu. Yén ngoné kénten jeg nadak cara, sabah. Aduh. Maman berpikir mara kal ngatur ngayah, mai gitu. Kal payu tedun sesuatu gitu. Yén monto téh sampun pikarsa ngageng. Ya, dados. Sangkala dini jani jani sing kéto biang né. Ling jani iraga mapikangkam yén suba ngelah keneh ané madan rahayu. Patut. Nakéng tuas lakar nedun Ida Betari. Sangkaning lestari. Hé, sangkal iraga dasar ngapa adan itu? Pang sing ngraos nggih madan Sang Hyang Agama. Ngudiang iraga maagama? Yan tan bakti. Sangkal iraga yén maagama dini madan kepercayaan kénkén biang. Yén mula raga percaya ring linggih Ida, jagi Ida tedun napak pertiwi. Pastika ba ilang jani. Nggih. Sampun gandita sangkan kén tuas, kayun sareng sami. Saja. Hah? Yén kéto lan pada dadabeng biang né. Giling napi sida ban kebit-kebit dumun. Apa kal kebit? Napi ya selah mlebos cak kebit enggak? Kadén nak ngebit ngapa? Naik, naik, naik. Mana masak? Gesit Jero Wayan dan Mamang. Sing ramang gesit. Yén bo biang né ajak Mamang gitu. Dan ilang gesit. Nih, cak punapi ya kayun kairing. Gitu, belas deh. Eh, iring, iring. Ija to, ija to, ija to, ija to, ija, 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 ija. Oh. Alis cara amah kangin mangkin sira. Kangin amah aja nih. Iya, dadi ide maman do jeung misi kijang kan. Aduh. Masa hujan-hujan jadi gitu. Iya. Hah. Tutung dah. Kijang, kijang makin, kijang, kijang makin. Kal kijo biang nih, kal kijo biang nih, Pin. Mulih kala, ya. Mulih ke Taman Bali. Pas maro kalajak ngatur ngayah, adi jeg mulih sakit. Ya pas kénten dah. Kam, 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 kam. Dong misi ngeling pas maro rin paman. Kayu toto gedon baso-baso. Palindone mocan ngadel. Pangacepok tuara marasa di pindone di pangkelu. Aja gangsang maman. Jadi ah. Saya saja saya, saya saja saya. Man, man, man. Ati jalan wayang saja pangulung kental. Kéngkén to, kéngkén to. Tan bisa utang lemah, utang betang, dan mugal besek sira wayang ati kangsan. Ulian tresnan mamane boken biang iki. Kotang iraga masoma. Oh. Kadang-kadang buah ponine piyu kayu nasati punya. Hé? Bodoh biange, bodoh biange. Makengkeng kadang-kadang kadang sane rujak ya. Bajang-bajang cara janin. Suba layu. Uyan Arjuna. Oh, pasti itu, pasti itu. Rame-rame jero nyatung, nyatung kebajang dia. Dong kecut deh, dong kecut deh. Kecut dah. Tidong, tidong bayakan, tidong, tidong bayakan. Sing ja tidong-tidong, kecut pang ada pekebiak, becik. Pamaleng kala anu dini ping duang kali. Yé. Duduh. Eling, eling. Ping duang kali. Yén tak ping 100 kali, jeg akal sing uliang, ya. Ampun, kan liwat doyonnya, Troyan. Eh? Ampun, liwat doyonnya. Liwat Buda Kliwon? Iya, ampun, nanti. Jauh Buda Kliwon. Malah kuning kali iki. Nah, dah lancaran, Troyan. Eh, sai, sai, orang siga di Taman Bali, di Sololi, di Bangli. Wah, cek masedan lambung lu. Sedan. Cuma, cuma disaka. Cuma, cuma disaka. Huh? Hancur biang. Ngalah pulih sadang. Kamare Luh Pandu menang sama. Apa undi, Sir? Gumi pangarin dan maruju melintang kamar. Rame-rame, bong. Kéngkén pas dingin-dingin cara malam kéngkén. Sika ya mangorah, ané ngorang ya masih. Langkar aman. So iya rusika jantung gatatan pan pemeli. Enu tak penduan kali. Patuh né, patuh. Ngadep kang Wayan Macak niki, Macak rika. Ah. Supaya suba dekah, lutin dekah tuara. Ah. Nah. Nang wang untuk tegang sekan. Mara dibi ké ya man madung. Aget maman mai gitu. Insin mai apa ya kelamar. Ini cara mentasi petang di delapan, lepeng, ya penatian. Kéwala nadak né bener demen aji. Niki sangkan. Bisa aja semekan kan. Ayo deh. Nika, oleh sida ngatur ngayah. Gesah. Gesah maman diang. Aduh. Tumbén né man ngatur ngayah gitu. Bas makelo eh. Nah. Apa dé alih bayu pang gedén diang. Iring pisan ke Kampung Jawa ngelakang ini. Ke Kampung Jawa? Nah. Dija Kampung Jawa, wéh? Iki ya benang kelod, ija lah sing benang. Dija benang kelod nih, kan? Nah, ija. Benang kelod pada di petuluan Bangli itu kan. Yén benang gaul, pemulih aja nih. Oke. Iring, iring. Lantur. Seken nih, seken, seken gesah banget. Iring tecak mana pisan jero. Mau tecak? Ngidang mirip biang itu. Tak kalah-kalah. Oh, gitu. Nah. Oh, ampun, iring Wayan. Bébék jantuk. Apa bébék jantuk, eh? Angsa, angsa. Iya, Ratu. Mesti ngangsang kéto. Ha. Iya, kan? Iya, lakun sekan gua, meh. Yo lén-lén, ai. Eh, duduk deh. Dédé Pak Dé tadi hilang tuh. Oh. Cai kupit, cai kupit, cai kupit, cai kupit, cai kupit. Lah ngantur biar. Cai kupit, cai kupit, cai kupit, cai kupit. Cai go, cai go, wah. Kok tajan, kok tajan. Aget inget sekan gong, top sekan gong. Kéwala maman jam 12.30 mau pamit ling dini sing itu. Bin misi telepon kéné ada ari nyambrut. Jam 12.30 peteng né bin mageling ling umah. Eh, madak awet makin pang terus sing. Sing ya nyak belajar, sing ya bisa gitu. Sing bani pelih, sing mesti kal bisa-bisa gitu. Hah. Ngoyong lebih aneh. Ngangsur angkihan maman. Kameng elo, kameng elo panapiu di Samawa. Dija to, dija to? Samawa. Adi jo. Pangampang. Samawa itu ling dini. Tandamane, tandamane di kalera. Jangan dicahe-cahe. Ada si jangan ikan. Jangan, jangan. Tedo, tedo, tedo pun. Ada si jangan ikan. Tedo, Putih tumpade tumpuk. Cai, cai. Yogi girang manah titiang. Jala wayang iling mangkin majang ngerang. Petang sama sama. Langit titiang dan bintang dawang. Yéning kéto kayunané, paman jani lakar majangét. Apan sida patukira, lelanturan pajalané. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Tedo, tedo, tedo. Hah. Sekal besar. Ah. Yén biangé dong bojak gedé ké payu né. Boleh sandak. Maman bener gesah, kena dong bojak gedé ya. Kalau sing idang masih maman. Kéwala kéné nyén biang. Mapan né suba nepet madan Panamaya sing. Bang sing sangkan biang né ketekening maman. Mapan nu liu ané madan pilin. Madaging, madaging. Ledang, ledang, ayah-ayah titiang. Mirip ada wani kuat, ada wani tuna luih sing kéto. Madaging. Lan iraga nunas pangampura. Saduaning kawimudan titiang, prasida pangkah ulun kadinan. Yén kéto lan pada tutup pajalan mamané. Iya, iya. Luwih kadi. Sudah nampak berdiri dalam. Oke. Hah? Oh, ini tinggal ini main akun wifi. Hah? Wifi main akun. Asan, asan, eh. Kita tempat berdiri, san. Oke, ini tadi ke Pang Mursidah, Ratu Lingsir, udah nggak ada? Ah, dah lah. Sesuai sih, kayak ada deh. Dalem Agung, Dalem Agung. Ton, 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 ton. Oh, oh, ton, ton. Gua gemuk. Aduh, mana aja itu, Pak, ya? Itu pedong. Itu lega mana ini? Oh, itu lega apa? Hah? Itu lega apa? Engkén nambah antara. Aduh, bos. Lep, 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 lep. Aduh. Subrak, subrak, subrak. Balik ke Bang Channel. Thank Itu lain macamnya. Nggih, Om Swastiastu. Ih. Ados tan kayun niki. Nggih, katunas icang tiang sira tan kayun, napi adané Om Swastiastu. Yén sané kayun nyarengin Om Swastiastu, tunas icang titiang mangdané ragané sugih sareng sami. Om Swastiastu. Tuh kan? Yén ten nikang sugih sing ampun nyak. Aduh. Nggih, durus alon-alon, Bu, nggih. Nggih, ampun mapamit sareng sami. Nggih, durus. Aduh, nggih, kaénggan. Aduh. Di kéné-kéné mah demen san atin titiang. Ampun aja mekak mekuuk naé. Nggih. Aduh, Bang, mau ngomong malu. Aduh, apa keles? Oh, gitu. Itu misi. Awak nu cenik, engkén misi kekini. Aduh, alit-alit Bang yang di, apa boleh. Nah, niki wau becik san. Jadi ragané ambil nganu sarimi. Aduh, amat diseduk nah alit-alit niki. Oh, amat juané. Aduh. Pamekas ring Ida Betara sané malinggih niki ring ayun to. Ida sampun napak pertiwi, Ida sesuunan Ratu Lingsir, Ratu Anom, Ida sesuunan duwé ring Sampiang taler Ida tedun kadi mangkin katuran puja wali, sané gumanti subaktinin titiang, sampun Ida malinggih kadi wau tur mamesolah napak pertiwi. Pamekas ring dané Jan Banggul Ida Betara riki, jero mangku sareng sami lanang istri, dané jero bendésa kénten, sareng prajuru sami, sami mustikayang titiang to. Titiang nak titiang héran, titiang wau dibi, titiang pélon, titiang kadon terjemah, titiang rit, rit, nyén to ning kepiané ada nang ping dasa niki. WA masih tiang, kadén titiang pasti mati akhir dari jero bendésa. Kita mana tiang, pas galuh sing bang THR, pasti jadi kuning bang THR tiang kénten. Yé, lén, dirai ngayah kénten. Ngayah mujang, kadén ngayah duduk B, B kuningan kénten. Né ngayah ngiring Ida Betara nih, astungkara suksema puniki polih malih titiang mangkin ngatur ngayah kénten. Amat demen atiné dikene-kene diastuni nadak. Wih, itu nih nak galang padang jagat nih. Kadi baos Ida Betara, jak nadak niki sabah gumanti Ida mapikayun niki mangda gemah ripah loh jinawi tis banyak duéné niki nenten. Nggih, di raris kegong, raris dumun katuran wédang, oh ajengan nggih. Sepané wau. Aduh. Kudiang men nak antuk galah niki titiang seret. Dirai ngayah jam 8 sampun mulai seret. Kat niki tiang suwung. Adi kénten anak nu kari di puri di jeroan panggih titiang ragan gén. Napi adané pengayah sinoman gén seret. Jero pergina nggih seret kénten jemput titiang, biasa titiang langsung trekking menék niki, tumbén titiang jemput takutnya dirai dal-dal ujan nganan kénten. Seret langsung titiang mriki ring jaba langsung. Aduh, Ada kali ini negak berlangsung ibu-ibu PKK duéné luar biasa niki. Diastun krama duéné sareng 100 KK. Kémaon, ini semangat duéné ngaturang pangubakti, ngaturang piodalan, daya piodalan. Sané tiosin luar biasa semangaté, napi gén karyané jak bangkit. Nggih. Jadi kénten. Ah, coba naé mangkin kayunan. Srét niki mau pikayun Ida Sesuunan lunga. Jadi sang adi lén-lén. Asané suwung san puroné. Nadak niki mapikayun satu hari satu malam langsung kena pergina. Suksesnya luar biasa pergina polih. Ah, luar biasa niki. Ah, paketan. Ah, telepon, ngelah telepon. Nika ampun, noh. Semangat wénten ngaturang punia niki, wénten ngaturang punia nika, nika sampun naé nika. Diastun ajak gedé. Yén sampun semangat duéné bersatu, nak ngidang ngalang bayarané 400, jadi kénten. Nggih, diastun ajak liu kadang-kadang nak, dan pekayun bekauh ada kéné sing bubu masih. Kan patah masih. Iki makanya tiang luar biasa, di tiang niki to. Jeg semangatnya luar biasa, lanang istri agung alit puniki ngayah koné ka pura, ngayah. Buktiné niki sing kedunga dué to ada ngayun mangkin di pembedahan duéné, dekorasi duéné. Cinom puniki, kreativitas sekedunga duéné ampun luar biasa niki ring Bukit Sari. Yakti kénten. Nggih, aduh. Nah, nah, nggih, benang naik ngajak naik. Nah, nah, dilekak kéntené pop mie. Aduh, niki, nah, tunang tiang beli harga saya nelpon. Gimana? Aduh. Dé, kamu ngayah nah. Nggih, sing kéngkén, luung mungkin man ngayah kénten. Padahal padet, ayah-ayah titiang mangkin srét ring dukuh wénten nika kangin ring pura dalem titiang, pas sembarangan nika mau pamit dumun driki utamakan titiang mangda polih titiang ayah kénten mana to luar biasa niki pemolih titiang ayah kénten. Aduh. Boya titiang mapinang-pinang, pasti plengseng sesari itu gedé ya, nah, akhirnya tangkal di pura, kaya sing sesari sing kaya boya sapunika, duaning pengayah sareng akéh, titiang bénjang itu masih tersering ngayah tuh ngénten mana. Aduh, pengan masih tiang lincak iki dalam terlalu ini. Nggih, Ida Betara iki wau solat, yang mangkin iki tugel kénten. Titiang bejujuk, raja melinggih, ampura nggih. Wénten titiang kena raja pitulah, dan jero mangku, kénten. Aduh, tumbén tiang panggil jero mangku molas sajan rekan. Biasanya jero mangku agak kiris, dikit ya, dikit jero mangku, jajak molas ya. Nggih, perdagang-dagang molas, bukan moko lengang ya, ampura. Niki jabang ada nika nggih. Yén ampun jero mangku dué molah-molah niki jak siaga ampun. Katong uli semangat nika sanjol ngayah ten kéngkén, nah coba agak kiris gitu ampuan angin kan menyereng-reng. Kénten umpami, oh, dia nggak patah masih dados pengayah. Ngiring kéné jero bendésa kénten. Nggih, jero bendésa dua kali, kénten, titiang satu kali, kénten. Ajak makejang, man ngajak, kénten. Sekeguang duéné luar biasa niki nggih. Tapi tabuh Ida Sesuunan Ratu Gedé, Ratu Anom. Pakétan Ida Sesuunan duéné ring Sampiang, lanang istri Ida medal luar biasa tabuh duéné. Lain daripada yang lain. Nggih, titiang demen. Aduh, jago kedikit kacangnya. Aduh, iki wau ya kreativitas. Sekeguang duéné. Saking napi, saking driki ya? Hah? Oh, masa meli kembang. Iya, aduh, duit tiang. Abang nasi bungkus tiang. Sing tawang tiang mah nasi kotak tiang. Nggih, aduh, dikedi-kedi sing demen masih ati kénten. Ngayah driki polih drika, ngayah kanggiang, nek iraga idup. Pang polih ngayah kan nika né prihan nika. Nang udah raga bisa sing ada kalih sing ada ngatur ayah kan nirgon masih. Diastun dia belog ada nak kalih bikin ngayah. Batai duranin titiang ring Serati banten, diastun sing bisa nagih banten sorohan, bebangkit, napi ada catur kénten umpamanya. Wala anggén serati masih, ulian itu raga nyak bisa masih bareng-bareng aja. Belogin malu rasang. Apa kasanya bro rasang, rasang pasti kan bisa, yén bro rasang, belog bisa nih. Ah, masa wah montuang to, yuk barengin. Padahal ah, sing kena, coba aja bisa nanding catur. Ah, kita caranya bareng jero mantu nih, Bang Tawang, sodat ini. Oh, niki jaja merah, niki jaja putih, niki jaja kuning, niki biu kénten masih catur. Itu kan nak kedang daging-daging isin bumi ini kok. Aduh. Nggih, sajaran sekeduang urusan umum meliunan, kénten, staf titiang pun dumun, patut titiang pun, nggih, putus. Pun kénten toya. Ampun, an malih bos isin gek bintang gitu, nggih. Aduh. Yén dia muni-muni demen san ati titiangé, nyak lantas ke gong, patah ayah-ayah duéné, krama duéné, tiang nak wau berpikir tiang krama duéné ki sareng titik, wala nyak kompak kénten tiang, ibu-ibu PKK pih. Onyang jegég-jegég sang, ting, ting, ting. Raga kopi napi téh, kénten tiang, tan tiang jelema, kénten. Maksudnya kéngkén, tiang nak ragane menten napi kopi, kénten tiang, ya, tiang kopi, ane pahit, Dik, kénten tiang. Wih, nak kopi misi gula harus, tan tiang nak hidup tiang pemanis, kopi pahit, Dik, kénten. Menten di BBM, segitu maksudnya. Oh, ini, Bu. Ya, ampun, ampun, iki antasen luar biasa penampak istilahnya tiang niki, anu, manom, istri-istri, seketruna, semeton duéné, krama dué saking Sambian, Tanah Tetun, nyaksinin Ida Betara masolah to. Yang lantas kebawa sedikit ring jagat Girang, ring pamekas Ida Hyang Betari wénten niki ring jagat Girang Pura, pamekas Ida sami mawasta ampura sang sampun ampun ring ati dalam Ida Hyang Walu Nateng Girang. Walu pragayan Ida anak istri Walu Nata wénten dados niki dados raja. Dirah niki ring jagat Girang ngambel jagaté niki sampun kemawon wénten kapiambang kabaos biota kénten. Yén orang biota jati, yén orang wicara jati masih niki, niki ampun niki niku titiang ngantos kén Ida Hyang Betari. Nah, larung nyai kéto masih lenda-lendi. Waksesa Maésa Wedana ajak makejang, sisa ajak makejang. Pada lemah tekén mimi, né jani mimi dot akan mapitutur. Kemudian nyai, selaken sawiréh panglamar ali di uli jagat Kediri. Dot Sang Prabu Airlangga suba kawaliang panglamar ni nyakit ati mimi kénten bos dulu. Yang berdados punyewan lantas sisa utama. Ya lantas ida larung. Di kéngkéné raga mabéla pati, cek aja lakon. Lelarung. Beli Madé Darma. Yé. Ada kamu lakon, no? Ah. Bener, nih, Beli Ketut nyamprut ngorin. Beli Ketut nyamprut. Oh. Nih Ketut, nih Ketut, Beli Ketut nyamprut. Benyap sing gitu deh ya. Orang yang gek cantik, nyanan orang desa rai nyereteng de Darma. Ah, sekali orang kita uel aja dadong geti nyanan. Ah, opa na dot nyamprut. Ah. Opa dot nyamprut. Ah, dot nyamprut. Ah. Abang, nek saya keprut-keprut, Bang. Mungkin di lagan. Ai, Madé Rai jegég, Madé Rai. Iyang, iyang. Apang mak nawang sing itu. Engkén. Yang nak beli tuni dini kanti semut teng jet yang semut teng, semut teng. Jet semutan. Batis semutan, marah di jet semutan. Uli jam 4 yang suba majalan dan negakin montor misi hujan. Memangnya dari mana hujanan uli dijo? Yang nak uli Semawang. Mih, benar suwung Semawang ini mai rantun benar. Ane misiang Semawang mai benar yo. Dan orang yang begermong nih. Oh, ni grema ni. Ya, Ratu, kéngkén jeneng grema ni, petawang ni, apa kéngkén ni lah. Uli tuni nak ba dingehang Dé Rai makangan. Di pura dalem né gén sing ngaturang ayah, pasti mai nunas kopi nasi misi sesaria. Yén alih tu nak kénten, pica-pica nak patut kénten, dadi patut kénten. Kéwala doi raga pas sadané. Oh, pas gitu. Coba nunas sing dadi, kambang cenik lantang, alih naé, abedik tunas, kéwala maan sesai nunas ten, ento ni luung. Eh, yén mara nak bebedik nunas. Amongké. Ada jaja sing itu dua mingko. Begitu. Tunas yang dadua ngajak téh gelas, sisané bungkus yang ban kresek barak. Yé, ada bungkus. Apa mulai? Yé, juarin né. Eh, nak jaja tu sing perlu dibawa pulang, harus tunas driki. Oh, gitu. Amun gitu banyak kepesuang yang nah. Hah? Kéngkénang pesuang? Macelepang tu. Oh, ba kadung macelep banyak pesuang pang pragat diitung. Wari denang dipil-ipil jaja celepang. Wai nang apa jaja masa sing tawang masa jaja tu pesuang sing tawang masa. Nyalung jangan jani. Dipilih mana jaja latap, apa tu. Nak lén jaja di kota, jaja di désa, yén jaja di désa kan sumping, sumping kelabu, bekénten lebak, yén itu lén, jaja bulu. Soroné mahal-mahal, ampun. Ada kan lah di kota, yang kan hidupnya jani di désa kangwang, yang jaja uli, ané puun gedé. Wah, nang udah main apa jaja uli puun, juari jén, nak jaja panglah. Iya, jaja uli matunu. Matunu, dia nyangatan, dén. Atau gesang adanya. Oh, gitu. Ih, pang sing ngalang peteng, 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 peteng. Orén malu, orén malu ramé sing nak nonton. Tepuk tangan, né malu tepuk tangan. Tepuk tangan, dumun. Iki semeton iki ampun akéh iki. Kantun. Nggih, yén krama ada 100 KK di Puri, asiki sanian ampun ke pura, lanangné, alit-alitné, beda sing oyong-oyong, uli selitan di pura. Luar biasa semangat ngrastiti bakti ngajegang ané madan adat budaya Bali sing itu mah, Dewi. Nggih, tiang bani saing adoan jagat niki tiang. Luar biasa, tepuk tangan kan. Aja ngajak 100 samuné pempon tuh. Wih, tiang di gumin tiang tuh ajak 18 banjar. Man? Tigang désa adat. Lah, sing sesuunan kini. Man, sesuunan apa? Nak di Danau Tempe. Lén sesuunan itu. Aduh, tuh sesuunan anu ada angkong. Sesuunan barong gembrong. Iya, Déné sing nawang. Tapi beda tutup kene ya. Ada nak memancing ke Sanur. Begitu. Kalau pis 300 mesrot ya ulung melingep lantas hilang dompet jak pis. Aduh, begitu tiang bohong kemuna. Apa pis swasata jangan ulung itu apa beliang lengis. Dah bakemu-kemu nak. Makan dan bani kemu yang begitu ada warning tu ada ane. Sira liwat mrika di jero. Di Hah? Pasti dini sing ada nak nawang nak yang uli gumin Sanur, ya. Oh, benar ya. Oh, luar biasa uli gumin Sanur mai tangkil ben lakut sing nawang jalan. Tunian, ih, jelek ban orang ngajak masuk jalan ke cenik-cenik tengah bawa mobil. Nah, Betara Samad dari Sabang sampai Merauke tuh. Merauke. Kemudian jejak. Ketuk-ketuk gula nanti jak pas saja ane tuh. Yang betul masih gitu. Bekasan liwat ke Sanur, kasan ulung kakep pun ilang, pis sesatak 300 do bekemu. Suud, kema suud. Kayangné yén ba masan gratis mara kemana? Oh, misi gratis. Nah. Ai, yang kapesu oren jatut nyamprot tukang kendangé pang tolih jet yang. Ah, kita nyamprot tukang kendangé. Aduh, ternyata ganteng. Nyamprot. Aduh, ternyata ganteng. Ah, kita nyamprot kumis tipis. Aduh, di kene-kene demen pisan masih to. Aja nih ragu kene bertemu masih lu masih demen nepuk nak ganteng nih. Paling sama rai yang asli kan mau kita melah bensik to. Hah? Memangné demen. Hobi. Ah, hobi. Kawin kita nyamprot semua. Bisa ngedot. Ada, pang sing énggal ngatur malu penabuh yang, yang kal pesumo. Itu kan pesuang. Yang kal pesuang yang di sisi nah. Bekasan pesu pasti di sisi. Pang bedik tanggung jawab. Oh, musik itu, bro. Heeh. Apa dia di tengah? Nah, orang yang nyamprot tanggung jawab. Aduh, né ngémpél di sana né, bro. Bang raos kéto, sing nawang ragané. Nah, perkara. Nama yang siaga mah? Yén suba kéné, Nyak, kan luung. Ila rana. Ayo, coba lo langkahnya, langkah mai kepada Ayat, ayat. Si anak-anak kita, wéh. Anu, buang, anu, arak bena botol. Wah, nang maraan tadi kita. Apa itu, arak? Kau bawa nyampuang. Untung, untung sing mencelep ada tandén di kemu. Tandén sarung apa ya? Eh, lo, Gus, Gus. Aduh, ada canggih-canggih saja. Tawang artiné? Hah? Apa artiné? Halo? Love? Kok love I? I itu bacané I. Love, U itu bacané you. I love you. Apa tuh? Oh, gue kata-kata gula naténé. Anu cenik. Sing ngerti bang bahasa itu ya. Sing ngerti. Sing dia berpikir, "I'm sorry, I cannot speak in Bali, Bali," gitu, Bang. Eh, sing dadi jén little, tuh kan, kan. I can speak English a little. Apa mesti ini aja? Ayo santet orang itu jauh. Sing jauh ada aneh. Kan? Jorok. Aduh, nak tangi-tangi ada duit, jangan. Aduh. Aduh. Ya, ya. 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 Macam misi lancing. Kenyang manis, manis kenyang. Manis. Kéngkén to? Garang tungu. Wari cendono garang tungu. Ah, kaprétné tugel-tugel ditu. Tugelé? Ah, bedik-bedik. Nah, motor lengkap kaprétné. Yang heran? Ané heran? Apa heran? Karpet liu. Ah? Kalau bedik-bedik. Bedik-bedik. Kéngkén maksudné, karpet liu mesti bedik-bedik. Anu bendera Amerika. Apa tuh? Campur-campur warna. Aduh. Hai sayangku, di sini aku cantik. Nyamprut. Ah. Cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Eh, ganteng-ganteng tapi sing nyak magamel. Muda beli liu munyi. Dua ke sana. Pasti ngapalin ya. Seleb. Ayo. Kita. Aduh, ada, ada, ada. Muda beli liu munyi. Ini ditu ngobrol janji. Adék, adék né cenik to, ané bibirné agak gini, cedek. Aduh. Niki luar biasa alit-alit. Karena perkembangan zaman nganggo HP. Pokoknya sing kalah orang tuané. Ah. Ah. Wong kok kéné kok di Nggih. Berarti ada semangat. Masa yoga nyidang ke Jakarta, ke istana. Ah. Minimal lagi nyidang masih ke istana, kabarnya. Jambu berang. Adi bisa gitu, Di. Melajah kebatinan. Ngéné, Buduh. Hah? Eh, tepuk tangan dong untuk alit-alit, kan. Ternyata luar biasa. Eh, jadi jalan jadi sira kayun ngaé TikTok diki. Mana dia? Ah, maan pis. Ah, aku dah lagi pis. Wah, oh, 100. 100, gampang. Ya. Gampang. Yang 100, yang 100 aja. Yang ini. Saling wae kan, Ayo, Nak, bangun. Ayo. Wah, mau kejam. Main deh, naik TikTok. Eh, naik TikTok. Aman besut, sing bayar tok-tok belana. Ai, sajan sana. Aduh, ada duit tu banyak tagih-tagih sajan. Oh, ini akan seke barong, kamarnya senang-senang khusus. Ada seke barong nih? Ini seke barong. Ada dong. Hah? Oh, benar ini, Pak. Oh, itu benar ya. Beli udangnya toleh naik. Udang ya, raga nak cenik, aku tu biar saling nawang udang ni, lihat udang mesti main laput nang bedik. Keke nak truna jak kekitau, perkis. Kene bakal dapat kembangan zaman. Ah, doh, pecet. Kalau ingat kan, nyén magening TikTok bonyo bisa, berdua-dua. Coba jadi perkalian. Pelajaran nih, pelajaran. Ampun, sebenarnya ragane dot ngigel barang dikit, maka deket ragan dini. Oh, gitu. Kemana? Oh. Eh, kene sanya. Coba nyén bisa ngigel baris. Nah, lupa. Lupa. Wow, mantap. Mantap. Tepuk tangan, sira ada nih, guys. Pino, ayo bangun. Ini, ini, ini Pino. Ah, ya, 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 Pino. Oh, saling pilot ke lawan tu. Ayo, Pino, main Pino. Eh, Ini jambak Pino. Pino, pas sing nyak tu, sing cungur, sing lain, sing mancung, sing Pino ada ni. Nyén ada ni? Hah? Nyén ada ni? Pinocchio. Pakai sekuat. Ada apinya apa tu? Eh, jak yan kene ke unduk, wok bisa. Eh, pertanyaan bahasa Bali. Wak bahasa Bali. Bahasa Bali. Bisa bahasa Bali? Bisa. Bahasa halus ya? Bisa bahasa halus? Si. Kamu nanya. Nanya apa? Coba takonang ban bahasa Bali, nganggo bahasa Indonesia bisa sih. Ah, coba takonang, ya. I mémé. Adi meli gula. I mémé. Nén. I mémé ngoyong jumah. Apa bahasa Indonesiané? Ah, jadi ngoyong jumah. Eh, itu bahasa Bali itu. Coba kan bahasa Indonesia. Ah, i mémé ngoyong jumah. Wah. Ya kan? I mémé ngoyong jumah. Eh, bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia? Ternyata sing nyambung nih. Jaka sembung bawa golok. Nah, sing bakat bana. I mémé ngoyong jumah. Ibu saya tinggal di rumah. My mom stay at home. Tepuk tangan dulu. Bahasa Inggris. Alit-alit dini tuh, Bang, bahasa Inggris. Sing, artinya pang sing orang little banyak ben. Sing, aman jumah lah, lione sing ke Bang bahasa Inggris, sing. Apa, bahasa lain daripada yang lain. Bahasa Indonesia, bahasa Inggris biasa. Kepelajaran urin pang mani pang nyidang mai kemu pang sing ada nawang bahasa gaman kok urin belum. Bisa? Oh, bisa, bisa. And then, adi gitu bahasa gaman nih. Ya, bingung. Aduh, yang gua ajak ngiring adet-adet, kewah banget, kalah, no. Sing ngidang orang apa? Ah, sing ngidang orang apa? Ya, dia mesti sing ngidang ini. Konén lega bom lain. Eh, nak biasa ngai grup. Coba ngejoget bisa nggak onyang bebangun, Bang. Sing itu ada. Mak, nagih mau joget nih. Oh, nagih mau joget. Wah, coba. Sing dadi mau joget. Coba ya. Oh, sing nah, nah, anak pergaulan ada. Oh, no. Yo, yo, besingnya, yo. Ayo, joget, joget. Joget. Eh, nu ngajeng, nu ngajeng. Eh, lanjut ngajeng, ngajeng. Nu ngajeng, nu ngajeng. Eh, lanjut demen ngajeng, lanjut. Nggih, nggih, ampura. Nyalan, nyalan, nah, buka, ngajeng demen, nggih. Ampura. Aduh. Yang mana, nak ada, peman masih aja. Aja kali berondong, nah. Eh, wah, bekasan berondong si malu. Bikin kene makikit kaniman. Eh, kejar, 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 kejar. Ratu Betara. Sing, oh, kenalan malu. Oh, yang Diksen. Thank you, thank you. Oh, Dika. Woi. Eh, Dika. Dika. Nice to meet you. Where you from? Sampiang. Sampiang. Sampiang Village. Sampiang City. Oh, Sampiang Village. Why you stay here with me? You want dance and go with me? Me, me. Oh, mi pop aja mi kenteng. Eh, ngajeng anggon, ngajeng. Tiang pang anggon ngisi pedalem. Miraku sedang leng-leng. Eh, Pak, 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 saté ini tiang je ngengahang celep pun jadi diolas kan gong A. Aduh. Saté apa tuh? Saya nggak tahu saté. Saté dagang 20 juta. Ibu masih milu gitu. Boleh tuh juga. Da di da di da. Da di da di da. Da di da di da. Da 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 di da. Bangun semangat, dia kebubungan tugas ini, amin, kekuatan. Ternyata kan kreatif ada ngadet duit. Apa Bang Gendeng ragat Bang Salwa ke dini? Ya, nak ni muncul-muncul, kan? Ah? Eh, nyén adan bapak, eh? Oh, pokoknya gitu. Ah. Sing dadi nak itu durhaka namanya. Siapa nama bapak? Ah, sekarang lah, eh. Mau nanya. Jangan nanya. Aduh. Aduh, aduh, sekan ular jak apa ya kan, Bang Masnya? Apa nanya? Iya. Aduh, kecewa. Apa dane? Pasti sing dan lajah, cuman ya, ya apa ya, kayak bagi sil. Aduh. Au, kita obat yo. Ambil anak. Ningalan gak supit kena Cina. Oh, Cina. Di orang, au, ke ngigem ambil. Apa? Ada duit ini luar biasa ya. Oh, kita kan niki. Oh. Kalau ada nak ngatur ngayah niki. Ada. Joget bumbung suring kayu. Ada nak ngayah? Ada nganten buung ring payu. Sana kaget lu ada. Adik-adik duit keden tes. Sira cari duang ngiping. Boleh hadiah gratis. Bang Supalan. Bang Supalan, sana boleh ngayah niki hujan-hujan punya naik. Gendane semangat, pasti dingin. Oke, ayo. Ya. Bangun naik, bangun naik. Ayo, ayo, siapa naik, Bang? Ayo. Ya. Wah. Ayo. Ayo. Ayo, ayo, lo, lo. Ayo, pemain main. Lo. Ayo, ini pemimpin ganteng. Ah, tambah keren lagi. Ah, nah. Ah. Aduh, tadi saya ngajak-ngajak. Eh, ada lagi den dong. Eh, keras dong. Itu mah gampang belik bisa. Ada banyak bos. Aduh, ade. Ya, yang begitu ade, ade wayah ade. Wéh, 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 ya ampun. Ya ampun, lah. Kalau tak boleh. Aduh, ya. Apa? Ngayah, ngayah, ngayah. Kamu itu sing kayun ngayah. Adi sing kayun. Kurang, kurang dia balik, boy. Kurang dia balik. Kurang dia balik, kalau. Cek, kurang aneh. Nah, betul, ganteng. Adi yang kurang, boy. Tuh, kurang aneh. Cek, kurang. Ampun. Cek, cek. Aduh. Ampun, Blay, ampun, Blay. Ada polisi ngakan dini, ngakan. Polisi. Oh, pangakan. Oh, seken ya. Pang berat yang hitungan. Loh, ada pas, ada ngipin tuh ada yang jalan tabuhan sambrang gitu. Eh, berpikir bener. Yén nak cenik-cenik né lawan bisa bah bener. Bayuné gedé-gedéan. Main sama dé di peteng-peteng. Alon-alon tuh nyan jedadak. Ajuk. Eh, elektronik rada geruduk. Orin nayang nak kéngkén pantes né dadi nak bajang. Oh, atureng naé, atureng bungut mau, anu nang. Saja sekadi déwa. Pang kéto naé, Mbok, yang mara demen. Saja cara raos, Mbok. Iraga main ke mercapada, numitis, kota cepok, pang dadi anak luh duit, pang sing cara sesengan, luh dudu, pang sing kéto, Mbok. Madé Rai, oh, dingake. Dikéngkéné mirip tiang. Mantan dajani magenu wirasa ngajak. Terus semua ini dadi sisia mau takut diri tiang petang. Liang ida bajang jani. Nak rua binédané ada kabaos catur bekelé. Cenik, jelih, bajang tua. Nunas ajah ring dirang pura. Ngiring Ida Anak Agung. Adané lo dini jenak, suba lantas jani usia namuni sing suud-suud lakar ngiring Ida Hyang Betari, anggéné kepanjang atu kita. Dadi sisya. Maut tamu. Yén ada, aku dah sisya Ida Hyang Betari. Satus lekutus liuné. Yén di paling duangan, yén di paling tingginé, ada kata jadi kebisan sing tuan arung. Ada jani buah tuturan. Ingat bisa manguni apang sida kekayangan. Sangkaning pituduh Ida Anaké Ida Hyang Betari, sedikit tiang kelawan embok. Nah, lalu, lenda lendi wak sesa, maya menawa ajak tiang. Jani pamutus manira kemu nyai, nilahin pamekas panglamar manira suba kawaliang, kéngkén jengah sakit ati gerah. Tunggu bos saja nyenang rai angkal. Milu sing yang ganti berangkat tegres kini ngenahang wicara itu. Apa ané ngranang? Oh. Ané ngranang berang, kami tugas. Yén raga dadi sisya, jadi siswa asal suba tugas wajib dilakukan. Harus nyeneng raga majalan, kéngkén apa kan? Pamekas, manut jadi baos Ida Hyang Betari. I Madri ngai wiwékané adané wicarané jani. Panglamar suba kawaliang, jatu karman Ida putri dini di jagat Girang, dikéngkén mirip sama Wirapati, Déwaga Ida Hyang Betari Nararung. Kemunya naik, kemunya lahir. Cadang ya, I Mantri. Kénten baosé. Yén kéto lan jejani jua kancangan. Aduh. Kadén Nyai suba nawang. Kabisaan Nyainé budak setegal koné kelikin, pangidang Nyai kliap-kliap, kéngkén widyadari, widyadara mai ka mercapada. Dapang itu banyenan saling ngingetin, banyak pang sing pelih nyén mak japa mantra. Benar. Oh, pang sing pelih. Lan jamana kayang kaungsi kagiat. Ya. Ring kayangan sampun praptiana. Ulian jengah hérangé. Énggal. Sakit subada dini. Jak makeber. Ada di jaban pura dalem nanti. Rewala kéné nyén rai. Sakondén nyén raga macelep nunas ija di sisi malu lan mararesik. Nyén awang ada nak tangkil tengah lemeng nyén pangkena ban majaga-jaga. Bener gitu. Bener. Ah, pang sing pelih lan jajani. Wawat majalan. Sira Sarudin. Kéweh tabuh. Ndesar sini. Engkén jroning angsel. Jangin kéné. Ada. Gini jadi. Pak kepak jet. Coba. Nah, itu jangan apa-apa gitu. Ewah. Pak kepak. Aduh, aja onyak ya. Konden barengan ya nas. Kon. Engké kena ci sebenarnya. Barengan ya nas. Aduh. Beda kena, kena bungutnya oyongan. Lima lagi. Kerasa mending nih. Ning nong ning nong pak kepak. Motor paling kerasa gangsa deh, ya kita. Kerasa ya. Mesti gong lunas. Eh, coba deh jangan ah dia. Jangan ben lah ya masangnya. Nyebut langsung. Mabuk bangsat. Wuh! Cang bisa gitu ah. Nyén bin kal masurya ini. Eh, coba muni kan sebenarnya gambaran, Pak, dia betul itu, Bu. Serius, serius. Bu, Bu. Rasa muni misi gong bulunas keras. Dia pas keras, anak beser. Dia nyén kepluk-kepluk tuh. Nih kan bom tuh. Nah, lanjut, lanjut. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Ada bungoté dulu, cek, cek, cek. Rasa mulai. Ah, tukang soli moyong, pasien moyong, moyong. Rasa mulai, cek. Itu orang bangkung tadi. Boleh kan? Ah, gitu ya. Ya. Eh, itu bungoté ini akan cek, cek. Ning, ning, neng, ning, neng, pak, kepak, cek. Nah, dia jangan ada. Nah, kan biasa mau jagoran, jago cek, cek. Nah, aduh. Bangsat. Aduh. Si mau belum. Pernah bopel. Cang komando di hujan di dua. Ah. Terus, terus ini moyong. Tuh, tuh, tuh. Harusnya sengaja tuh. Aduh. Ah, orang galak. Aduh. Ini hujan kencang, ini milu aa, ini maksudnya. Ayo. Ternyata mungkin sehari ada rere bangsat gitu. Wah. Wa, pat, nem, tus, dasa. Wa, pat, nem, tus, 18. Jaga perang, cang sama takon nih udah gitu. Jaga perang. Ini udah jaga perang, katakan. Uling di sidan. Ci, sing lomba, sing lomba. Saking napi? Bukit Sari ya. Nih, nih, bagus sih, ini aja. Eh, dulu, dulu, eh. Ini aja. Oh, Japar, oh, jago perang. Singkat aja. Ada semut. Bin, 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 serang seru dong. Gedé, gedé. Bung, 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 bung. Dia ganggu nih, dia ganggu. Gedé, gedé. Gedé, gedé. Biasanya Karangasem ada pun apa? Sur ngayah bangko punya. Saya beli, beli. Langsung beli. Cek kan, bung, bung, napa dua, dua nggak demen gitu. Mecat-mecatan, besu baju. Mending baru bangun kerauhan. Tong, sing nang, tong, nang. Oh, oh. Aduh, aduh. Jangan, jangan, jangan. Cek, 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 cek. Aduh. Barang aja nasi. Onen. Onen. Wuh! Nice. Ah! Bau pelih mesti keras. Nih, konen dosa. Iya, udah nggak ngesel lu. Kayaknya kena. Nah, seudang gua kelemah gini kan, terus dong, deng, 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 sing. Hah? Ija mau tabuh kelentong sih dong. Reng, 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 tong. Hebat, penabuh. Bukit Sari niki napi sidan? Hah? Uli Tuliko. Bangsa. Uli Tuliko sekarang ya? Oh, uli Jakarta. Oh, uli campuran. Dan uli, oh, hebat. Penabuh dua-dua. Mulai sing lah setelan. Ke pura nih, magamel nih gitu kan. Nyebut kesas ilang, a, u, nu, mati layah, bahasa anu, udah. Hebat, ya. Sombong amat. Nggih. Mara nak ujan bales. Jumah tiang ada jadi nak hujan. Takon tiang panitia, payu betul betara masolah, payu pasal ada besesonan riki ring puncak napak pertiwi hujan nak ilang, luar biasa semeton tiang sareng sami hebat. Penyanggra kasabongoran Bukit Sari, apalagi sida nak daerah seni penyanggra luar biasa, mara luung merkonen luung negak wedang nasi. Sengkala yang bakat nasi lunas ngoronan baru wedang. Kilas-kilas basang. Wénten WC, wénten. Tuang aja putaran. Lampu sing ada di cicikan. Oh, ampun, ampun, Pak, kalian pun yang kalian dia agak makluan di. Encah, ret, metelap kena, wih, hebat WC. Lu sing mesti cedok. Mula kénten. Niku versi Bukit Sari ini mula kénten. Kénten ya kerannya macet-macetan, selangnya lantang. Baru buka, iya, ini cicik-cicik ini. Pintu nih keluar itu mula style Bali kénten. Mesti bongkar. Ya. Orang sekan gong ini. Wuh! Suksma banget sampun titiang polih galah aturang ayah. Ya, terus. Boleh. Oh, niki, Pak, niki atur. Tapi biasa kan. Ya, banyak melalui ke Bangli kita duel. Semua, nggih, zaman jani takonnya nak ada dia nak preman ternyata calonarang. Takon tiang jero klian niki, Pak, pura pucak niki wénten calonarang misi bangké kan. Berarti liak di sidang kelas nu. Kan sing maning misi bangké. Masa? Mula kénten, di antara 1000 panjak Indonesia seorang pasti ada besik bangsat. Nah, itu jelema anu biasa. Nggih. Ni otak gini. Nggih, niki, ajak pun ini nyén nu kelas 5, angkat tangan kelas 5. Kelas 5. Di diana kelas, oh, ini kelas 5 nih. Ih, wayah. SMP ada, SMP. Coba lom-lom. Engké maksudnya gitu. Si Nadi, itu nek kéné nantang duel adanya. Uni ngelar hari ini. Ah, gamelan Pedro. Ada luung, ini latihan di bir. Pedro, Mas. Kalau saling tulis apa kalau magambar, Bro? Pedro, Mas. Bang. Gamelan anu ada pesen. Jani, jani gamelan. Wes. Top Prabu. Bro. Ada sing mesti ha, sing mesti gitu. Jangan. Sombong. Tahu-tahu belah kita ini. Wih, lantas dong. Khusus Kawo Petruk. Deng, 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 ha. Wah, pung, pung. Saya akui, Anda pintar luar biasa. Umeng kayah mai ke Bukit Sari. Nggih. Penabuh luar biasa, tapi tidak bisa menyesuaikan faktor pada orang tua. Tuak nabuh sing bisa mentulian. Ya. Nyén tabuhin ben aé. Nah. Maaf, Anda tamatan ASI, Kokar, ASI. Maaf, jangan Anda tersinggung. Ah, bus. Iya. Né uling kidan dadi pragina. Wah. Makeber tabuhné, nyak ngigel. Lo main-main. Udah mesti main-main, malu liu. Apa beka gamelan? Wah. Ujung mesti tambah nyiram. Eh, gua amen sih, Pak. Eh, banyu. Doang. Sing, hah? Ada tabuh angklung, nyaman-nyaman Cina goyang dobok tangan. Berarti bumet san oleh Cina. Nyaman-nyaman goyang dobok tangan. Eh, adané kéné, adané. Bendan ci mati, gitu. Bulan san medelokan ke bang. Ini ngomong gitu. Wih, nyaman-nyaman Cina goyang. Nyaman cang Bukit Sari. 80% panjak di puncak né nyaman Cina. Bener, cang, akui, cang. Oh. Terahan. Wih. Pasek balik nah. Dong endah. Tumén jani penabuh péh. Ban Calonarang ini, semi Calonarang. Semi kan? Tunian. Hah? Gamelané apa saéng? Hah? Jani si Doli. Hah? Berarti ngadakang nak tua paingalan bangka. Berarti Anda tidak senang dengan penampilan orang legend-legend seperti senior dengan saya. Anda generasi penerus, jangan coba-coba dengan orang tua. Nice. Calonarang sing ada bangké. Woi. Oh, ini yang mau bangké. Wow. Ini sing nawang berita terkini. Kéngkén nih. Yang Calonarang di sidan nak biasa. Biasa. Apalagi di Bali Calonarang biasa misi bangké itu biasa. Biasa. Ada jadi unik Bukit Sari. Unik ya? Ini Calonarang sing misi bangké tapi unik misi calon bangké. Dong orang calon bangké, cek cang on bangké. Ampura betul tadi ring Kuta. Cerita tadi ring Panjak Nur Bangli. Jani ci nangtang, penabuh nangtang. Alih. Lihat. Do borang Bukit Sari bacumah nih. Lihat, oh, belapané gila kungkang aku dah ada lihat. Sidan, jaga perang, peteluan, kadang lewat kaja, guliang. Aku dah ada lihat. Enam. Lah ngomong nah. Ya mula bani alih, liaké. Oleh manja ini. Wih. Aman, betul lah. Wis. Wis. Iya. Ngetelah-telahan ngayah. Banyak. Ini di Bukit Sari. Ganti. Ah, yang bener. Mambalé nah. Jani metelah-telahan sing ngayah. Nyén bani. Sing bani ngomong gitu. Cek alih, liaké. Bani ngomong. Jani dengang. Oh. Nyén ngomong, main. Nyén ngomong, main. Sing. Nyén ngomong dong. Tuh asli léak masalahnya. Wah, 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 nah, nah. Gitu. Sing tepuk. Jadi ngaji kok. Nyén ngomong dong, main. Tumben dia ngayah. Wah, nih ngomong dia. Sing. Penabuh bangsat. Ampura mangku. Badan jan bangun itu ring jeroan ampura titiang. Titiang mriki ngaturang ayah penikan wénten nyaman-nyaman titiang, Pak. Beli ngayah mai ke Bukit Sari, tiang sing mabekel sesepukan. Aku dedel ya. Mai jani amah. Petruk ceklak lah. Lo kadéna cang amah harak nah. Aci mabuk, sing mabuk, sing. Becik cang sing mabuk. Lung botol amah ci ada. Nih. Cai. Aku lo. Lung botol. Amah ada. Punya berarti ci. Ini orang punya. Men? Punya cang ada. Punya. Cang ada punya. Men? Ngenggén lah. Tapi apa kéngkén cang amah, cang bisa ngontrol introspeksi pada diri. Barara amah onyang, tapi saya bisa yang baik dan yang negatif. Raga amah cang ngaco. Ini kang alih liak, ini mual. Nah, sing. Yén tuh nak kemu deh. Sing tawang. Aduh, apa main liak, ya teko jadi liak seret, bisa mabading liak. Aduh, iya. Iya lah, mau masa cia mau, mah kulit sini keriput. Kulit isi sini bedek berdua ngalas sama. Cang nih bahaya, cang belengah. Engké ndak diundang liak main liak, ukuran liak sing selera aja, Ci. Men. Mapan, ané ngundang cang. Men. Ané amah cai. Cang. Boleh. Boleh, engké. Lah ngomong nih. Tukang mik. Oh, ini ganti mik. Aman, bener, apa tak nesen lah. Eh, sabar, sabar, sabar. Eh? Sabar. Ya, ganti. Jak tumén. Ada liak meneng amah cai, pelih meneng kéto. Nenen, nenen. Bin belum? Hah? Do batur. Hanya bin usah. Bin keblang-kebleng. Bin keblang-kebleng. Nganu bin lung bin sing. Amin. Batu api nih sing beneh nih. Batu baterai. Nah, gitu deh. Yang penting mau bisi batu kan. Tahun 70-an tuh batu api. Liu belum nyamuk-nyamuk cin. Tuh. Bro. Mula liu nyama-nyama. Tuh. Tuh. Mula liu nyama-nyama. Yang mancang liu dini. Oh. Mana tepuk tangan tuh berarti nyamuk. Nah, di tepuk tangan, nak nyamuk, nak keker. Yang penting nu ngingetin kenak tua. Ah. Ada. Ada persaudaraan tuh nih. Bener, cang, kang ayah main kéngkén. Ah. Dia cing orang kéngkén. Kéngkén. Tumén, cang. Ping kuda ada bener hiburan. Ah. Panitia semeton Bukit Sari dia tersinggung diolas nah. Tumben nginget kene Petruk pangayah main di puncak Bukit Sari. Eh, cina bulan ya tiban sing ngidang. Hah? Ngigel ci urine. Cai aja ngajakin. Cang, beli ayam, penting kan jadi beban orang ayah. Bener, ping ayah ada gitu anak gitu, Bang. Oh. Mara ada anak tua gitu. Jangan sing takut manuk kéngkén. Tuh mesti undang liak itu. Yang undang liak. Itu kan yang cepat itu di Bangli bumi tenget ini lo ngawak. Beh, liak di Bangli takutin cai. Di Sidan tenget lu lu. Sidan. Ini undang liak, si paling ada musuh. Ini orang ada musuh. Cai udah undang liak. Karena penabuh. Leklek mereka tua angklung gamelan. Pamenceng angklung, cang sing bani ngundang. Benar jalan, cang uling pidan dadi pergina. Mungkin naik penabuh. Hah? Sing teh ngigel. Ini pergina soal. Maaf, Anda jangan tersinggung. Sing tersinggung soalnya si ija ada tabuh cek sing ngigel. Ija ada muncul luwung tabuh si igel, jangan sing bisa ngigel tapi nak menghargai luwung tabuh. Eh, tabuh, eh. Igelang mending. Igelang. Men. Eh, mari gamelan cai. Jek ngigel. Ngigel. Men. Eh, jet, jet. Yang sing ada gitu, kencang dong enak. Maron, kong bang, buah. Pelih kanci penabuh, cai cara bisa ngigel. Daripada sing, daripada cai sing ngigel, udah apa udah depur kita bengong. Hah? Igelang ibu motor luwung tabuh, jelema ngawak. Nya igelang. Dukung kreativitas apa ya gamelan aja. Apa gamelan? Igelang. Igelang. Mah? Angklung. Jelas. Gamelan apa angklung? Gamelan bangké, bro. Ada bangké ngigel. Melang ngomong lah. Do kén bani kenak tua. Karan pemuntul calon arangan di Sidan, ada bangkéné metekan kéné bangkéné di. Tuh. Lo bangké orang ibuné. Yén cang olih pidan adi prengna mula sing taén, mungkin aing tabuh cang sing taén ngigel. Oh, pergi apa maksud sing ngigel? Drama gong. Oh, yang drama. Terus terang cang ngomong tuh. Berkembang drama. Masyarakat nyén sing demen, nyén sing candu kén drama gong. Olih pidan. Jak bedik-bedik, odalan. Drama gong. Apa bedik di sini drama gong? Drama gong. Apalagi nyaman ciri bukan tadi jadi drama. Jadi drama. Tapi ayo sudah lu. Paling laris. Pidan. Bener. Mau jadi yang kén? Sing taén ngupah. Gue kena cang. Gue kena. Oh. Berarti tapi ci yakin karena drama gong yang karena bangkit kan nih. Pasti bangkit. Oh, apalagi saya pentas ini drama gong, waktu ini di center kayaknya bin. Itu drama legend. Oh. Memang sulit. Maklum ya, ring pamedek sareng sami. Wénten drama mangkin sapasira dados ngwangiang drama. Tapi taksun drama tidak bisa seperti dahulu. Ya, benar. Oh, saya ngerti maksudnya, artinya taksu bidang drama itu tidak ada yang menyaingi. Bahwa lén dari segi kualitas komposisi pemain, Mas. Di samping itu, dia marem nemblet. Hah? Becang aku cang paling lirik, cang paling bisa. Oh, gitu. Proses lewat. Jangan kudang tiban ngajain déwék. Pang nawang madan drama gong. Oh, artinya jadi yakin karo bangkit bin drama ini. Bangkit? Oh, kira-kira penakon jadi itu dari singgung kayak yang bangkit deh, Pedro no hidup kayak itu. Tuh masalah. Ya nu suéca Betara Sakti. Iya. Di puncak Bukit Sari. Lantang tuh, cang. Mangku nunas icang beli nah. Pang lantang tuh. Adi mau beli enggak? Nyaman cang mangku nih. Dulu nyaman cang, ci kasar mangku cang anjing. Ah, orangku, orangku. Orangku, orangku aja. Nyaman mulai saja. Oh, mangku. Oh, berarti calon mangku. Ini. Oh, pantas sih baru tepuk di belakang. Ku gitu. Wah, keren. Oh, gitu. Ku, ku. Oh, dadi gitu misalnya. Sing bani. Oh, pang singkat ku. Wah, yén itu, Ben. Oh. Engkén ku. Oh, dadi gitu. Bani cang aja nyamuk. Oh, pang singkat. Singkat. Pang sing lewat. Juru mangku sing gitu. Sing. Oh, cepok gitu. Mari teka tuh. Oh. Eh, ku. Mara ngenah. Oh, oh, ku gitu kan. Oh. Oh, yang cerita aja peranakan ada jadi mangku papat sebenarnya. Ku, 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 ku. Ya, mau beler. Tadi beler. Oh, banyak singkat. Banyak singkat. Oh, cara laganan jadi mangku ku. Ku. Oh, yang misalnya mangku dalam. Kulem. Mangku pusat. Pusat. Lu main-main. Mangku alit. Kulit. Mangku cita. Kucit. Ini ngawang aja niki mangku ngawang. Adi kemu pengsolan bunga itu lemah lengah. Apa nanti? Cang orang ci lewat saya beli. Cang beli. Ané kén dadi singkat, ané kén sing. Angka gitu. Walaupun jero mangku ci masa meton ada hubungan darah, tapi jero mangku sing dadi direceh. Cang sulinggih. Benar. Sing mulia nama. Saja. Ngenah ragana genah linggih. Nyén ngata. Nyén lah. Nyén ada ané. Ada mangku. Mangku. Terdiri dari dua suku kata. Pas. Punya masing-masing arti. Misi arti. Mang. Mang aksara pinih suci pinih pingit. Ku. Ngukuhang dané sané ngukuhang aksara suci kasengguh jero mangku. Awak mangku dalem kulem, mangku alit kulit, mangku melanting kumel itu. Mangku melanting kuting. Ampura mangku. Ya mangku ada beli kan biasa karena mangku. Lén busana nih, beli. Benar cara omongannya i Blau. Mangku, berarti ku ngukuhang. Aduh. Jadi gini. Sing tadi, no. Aku wak banyak. Makanya ya, ada banyak, ya kan? Yén Dia ci ngumpanin, yén ngumpanin soleh-soleh, gitu. Yén banyak pelih wajar. Wajar, kéngkén. Pelih, cang pelih, cang atur. Aja. Saya anak muda. Benar. Wajar ngorén atur. Yén atur ngorén cai, kéngkén, cai nerima, bersih. Nerima. Saling mengisi. Isi mengisi anak muda dengan orang tua, kerjasama yang baik. Apapun kerjasama yang baik, pasti akan sukses untuk menjalankan tugas selanjutnya. Nah, apalagi cara semeton dini di Bukit-Sari. Hah? Ada semetonan uling di Sampiang. Sampiang. Oh, tentu di Betara turun kabeh kan itu luar biasa. Benar, Bukit Batu. Hah? Itu kuning. Maksud Bukit, oh. Sampiang Bukit Batu, nang nedone rauh masing-masing. Perapian semetonan. Benar. Jadi gini, Dok, sangat cing orang ayah ini di jagat Kediri Raja. Ngiring sapamargan sugra pakulun Gusti Patih Madri. Pinaka tabeng wijang jagat Kediri. Raga awak panjak sing nawang apa? Bener. Kéngkén carané tunasin dah. Blauk Pétruk, Blauk Pétruk, Blauk Pétruk, cecek tata ci uyut ditu to. Nyén. Nyén to. Nyaman ci. Nyén to, nyén to sing kena mancing ingat raos gelané. Mula lah, nyama ini kenyat gitu. Dia nyambat nyaman tadi ni. Ya kan? Nak beda. Hah? Nyén kadén sing nawang selat tembok. Hah? Nyén, nyén ni. Ni basa sesuunan ci pang tawang ci to. Sesuunan bagian bun dagdag gitu kan. Sesuunan. Engké maksud ci orang bun dagdag? Men sesuunan, engké maksudné? Sesuunan apa orang ci maksud ci mara to? Men bun dagdag kan mula suun, masa bun tengteng. Suun. Tukang suun orang ci gelah. Men masa baru engké. Sesuunan koné. Ni basa suun ci ni nyengceng ni di jagat Kediri Raja pang tawang ci to. Sesuunan. Gusin tai, gusin. Bungut sini gusin. Orang nyengceng penabuh berarti ni. Ngawang-ngawang bungut ci orang penabuh, nyén orang ci penabuh to. Men barat itu engké. Nyengceng ini jagat Kediri, eh. Nyengceng. Ané nguasa. Ya, oh, Pétruk mara duweg pangkete naké. Oh, naké gugun nak tua ngepeta naké. Tai bungut traktor, apa petangkat di gugun tai. Bener sing nawang sesuunan, bener kadang jalan. Lah, oh, Pétruk. Ya. Melang, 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 iban ci tu gelah lakar medal ni jani. Nggih. Terus? Pang macihna, pang mawibawa, sapa medal gelah, aturang ida dané tepuk tangan. Oh, nggih. Ah, lawan ida dané nentang tepuk tangan. Ané, ané medal. Mesti pada mantri. Coba cek awak. Nah, lu kayak nah, nah, nah. Nah, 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 begitu melang, melang, iban ci ngalih tongos gelah lakar medal jani. Nggih. Terus? Terus? Oh, ada dagang luar biasa. Apa? Ada kantin pura nih, Pak. Sampun pepet Ada pemedalan, ada suara tengeri. Nasi kotak ya, Pak. Bener. Nah. Guna cadang penanggelan. Terus yang para kadué sampun siaga ring inapa ri arang kepadian terus saudara. Sang Bujangga. Segegong tarik. Ya. Tarik terus. Ngarasi adil. Beda. Di Kediri ada sih, nak dulu-dulu. Engké maksud aku medal. Cik engké maksud cine. Iya. Ada muni wong kan deket-deket. Ucang akan gitu penyingahané. Apa? Napi niku? Kira orang sih ya? Niku kacamata kalau kaca penyingahan. Ni kacamata? Maksud artinya? Cik pasti nama. Ni kacamata. Ada sekitar? Apa mau gelang oke nih? Iya, Bul. Iya. Eh, tawang aja Power Ranger. Oke. Definisi gelang oke nih, kan? Tapi? Ni kaca. Oke. Ni mata. Ini kacamata. Oh. Yang buka dua tu mesti kaca-kaca ada. Ni ada kaca kanan, ni kaca, ni mata. Ah, celak si mata lah. Tadi celak si mata dané. Memang. Nyawa mata dané. Itu maksudnya apa itu orang mata? Cik udah bilang orang mata. Mana apa ni kau? Kacamata. Benar apa kaca? Mata. Mata kaca. Ha? Adi celaka matan Gusti ni. Mata, mata awak ci. Nyorang ci mata. Ah, pengenotané celaka. Yang makejang selo belit yang tinggian apa benar. Penyurianan, penyingakan. Artinya gelas yang tadi ngawang kacamata gitu. Ampun nang, dia tu ni gini gini aja. Mau wibawa. Mau wibawa. Mana sakon ke? Balap. Jalan, jalan dulu. Sing tadi gelang kacamata. Les gelang malu. Mall. Itu. Peh, ngone karpet ini ngone di sini sana. Di bulan Medan. Aduh, ini masih ada. Mancing ini maksudnya? Banyak, ada nonton banyak. Ah, model liunya orang ini. Aduh, ada patih. Ah. Ada patih mas sandal. Melek-melek kena ati. Nah, malah nak hujan. Apa hujan? Nak ngayah. Sing ada nak gelem ulian ngayah, angin, apa nak angin kita? Artinya gelas tadi nggak sandal kan? Oh, mapan cai para kang sayang. Ini yang Barang sayang di Kediri Raja. Nih, jang sep sandal gelah nah. Jang, jang, jang. Nih, jang, jang. Perintah. Ba tawang ci tongos jang dija. Ada ditu jang. Kondén orang gelah udah situ jang. Woi! Kéngkén maksud kak nih? Men jang kok. Ija jang, jang. Malu. Jang. Gelah mau Pétruk apa mekak nih? Ini berarti nih, Kak, ampun masih bingung. Iya. Kak Pétruk, kenapa ntar bingung? Kak. Pétruk. Pétruk. Sing enak. Dia pekak, terwajar. Sing wajar. Betara yang guru gitu, berarti. Agehan tuh. Eh, blok. Refleks Betara yang guru, cak. Ayo ngai jan cai. Iya, mara lo. Mara ditu pelih sini ya. Eh? Jani ditu udah jalan-jalan, cak. Ditu, cak. Dari itu jang. Dari itu jang. Masa nak magamel, masa nak nonton, sing jang sandal ditu pelih. Oke, oh, masih mau campur. Masih mau campur. Ah, di itu jang. Tuh. Wéh, ada sana. Dari itu jang. Langsung cai jang. Awak, awak udah perintah aduh ini kan itu pelih, ini pelih. Mai apa gelah ngejang. Aduh, pada ngejang sana. Kéngkén pada simbal ngejang nih. Aduh, kéngkén. Udah budal mu ke sidan, batul ya sandalnya mu. Masih cek repot. Awak-awak. Kenal nu, kenal nu. Jangan sandal gelah. Sing tawang sandal mall nih. Harus kenal. Tawang cicap sandal apa? Apa? Sandal kampil. Oh, kampil gitu, kampil. Ya cuma kampilnya wadah lulu kampilnya. Kenal nu, Mun? Aduh, nu bagus bulu-buluan gini. Ya orang sini bagus bulu-buluan. Ini timpalé Pétruk. Eh, dia ngomong jauh orang. Timpalé Pétruk. Cai ngomong. Timpalé Pétruk. Dia ngomong mara orang bagus bulu-buluan. Dan ini timpal dia nih, puri sidan. Kak Pétruk orang. Eh, timpal dia nih, kiri puri sidan, wénten. Nyén. Ada bagus. Ada santri ini kan. Ada buduh ini. Oh, buduh lah kan? Eh. Nyén orang itu. Tenune. Tapi Boleh sidan. Mara ci ke WC apa sing ada? Cédok. Cédok sing ada. Eh. Jani gelah ngigel langsé sing ada. Kéngkén kadén panitia serba nadak, langsé sing ada. Menatu, angin udah, angin sabut langsé. Ki arah si sabut niki? Yé. Au. Sing kéngkén, di album sing ada langsé. Nih, emang gelahan. Nah, niku. Lah, sang bujangga. Wah. Hah. Hah. Bro, ada, ada. Bro, bro. Bro. Sing orin sih, sing doang mana? Yang misi satu, dua, tiga, jreng. Seka gong wikan pradnyan ririh. Becikang angsalé tandang tangkep. Misdayang seka gong pacang miletin. Melang seka gong, sesolahan tandang tangkep. Patih Madri pang bisa raga ngono dika. Né mara nak panutan. Ulang, Mbok. Ulang. Ulang. Yo. Sang bujangga. Oh, itu mau baca. Tadi pas lambat tuh. Lambat. Lambat. Alunan ditunjuang tongos. Oké, ini nas gong. Satu, dua, tiga, jreng. Jén jreng né, wasing. Ah, mesti ada satu, dua, tiga, ada jreng anu. Tadi kita? Mun satu, dua, tiga, jreng. Oh ya, sing jreng, sing jreng lah. Tadi bingung lah. Nah, ulang. Sang bujangga. Tiga. Ah, loro pas. Seka gong bela dua, dua. Dua. Yén sing dua, sing H-1 geladi to, Mas. Ada mainan? Hah? Ada di satu aja. Latihan mula main satu, latihan main satu, berarti satu. Yén pentas ya? H. H apa? H, hari H. Hari H kan? Yang sebelum pentas hari M. Terus margi masolah. Kak. Ya. Tadi Kak Pétruk. Pétruk. Eh, jadi ngai-ngai Betara Hyang Guru, buahan nasi. Pétruk. Sing ada orang Betara Hyang Guru ya. Iki, belauk lah, ngai, bener aja gelemane lu. Anu niki. Apa orang rah Pétruk? Pétruk S.Kom. Apa kan S.Kom? Sarjana kremasi. So, sarjana kremasi, S.Kom masih. Sarjana kemulan. Kemulan. Sekarang wajah dua, kamu keluar cai. Wah, para kau Pétruk begitu. Idang. Andi andalang-dalang ri sapa mijil sira to anda kaya. Tolih, tolih, sira pemenang ade. Enten, enten, purun di biar tu. Sédan ulun. Sédané, sédané, sédané. Ring dija rerehang tiang. Iya, udah mana kanan tengah gladi kadang siapa doan. Ah, cara dija tempat tamu cai. Itu sing nawang cang. Apa orang kak tuh, Kak? Tapi orang mesti. Kemarin apa orang kak? Dong ijo orang mesti tu, cang. Aduh, napi? Né pamadan gangsar tingak kuang wéka. Napi dia, aduh? Yang Gusti mriki dija to? Ya, udah, mara kanan tengahing gladi kadang siapa doan. Oh, apa orang tu tengah apa? Ring tengahing segara. Ah, apa? Segara? Ah, gladi. Gladi itu ba segara. Ah, gladi Tabanan, gladi. Itu désa ada namanya. Yang di Penebel ngawanang, ya, karena selodang gladi. Kéweh lah, oke. Dia ngenak, enak tua, dija-dija sing tawang guminé. Gusti mara ditelun lekad somok. Adi lekad aja buat abet. Ada cang gladi tu ke Tabanan kéngkén doang. Yén inergamayang di gladi tengah umpama tengah segara. Aw. Nyén. Nyén. Sang Hyang. Aw. Baruna. Tuh, kita bawa sih. Sang Hyang Baruna. Yo, ngorén tu ya. Cai ya, truk, ya, nak dong orang di anu segara, cai, ngautin kayak tuang. Makin dia mau dakin. Dia nak ring tengah segara, Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Yén ring tungtunging gunung, tapi. Ah. Tes, tes. Adi gelah, adi tes ya. Aduh, tes ya, makin balik dia. Ring muncuk gunung ini. Lain ci menawang. Dua kebesing sarjana, sarjana agama, dua kebesing. Sang Hyang. Sang Hyang. Di muncuk gunung nih. Nih. Sang Hyang nyén. Sang Hyang nyén. Cara cai. Aduh, rakenan dia mungkin sama sira. Wéh, mara sing ngajak madong di balik. Sira. Nyén, nyén. Muncuk gunung. Sang Hyang Giri. Giri sira. Giri Tolangkir. Giri, Giri Nata. Tuh, pasti badong adané. Ah, yang Giri Nata sing Giri. Yéning Giri Prasta Bupati Badung. Wah, masih kaji. Adi nglesek ke Giri Nata, rerehang. Di muncuk gunungnya Giri Nata. Ah. Yang di Badung Giri Prasta. Giri Prasta. Iya, di muncuk gunung, gunung apa takon sini? Gunung apa itu pasti nih ke Giri. Ah. Gunung itu Giri. Gunung Agung, Gunung Batur, yéning Semeru, marané meletus. Ah, pupuk ini Semeru. Pupuk. Yang lanang, Giri Nata. Giri Nata. Yang istri. Istri apa? Giri Putri. Giri Putri. Betul. Yang bencong. Betul, betul. Giri Dharma. Giri Dharma. Boleh kembangan. Lupa dah. Sorry, sorry, Jero Bendésa. Awak-awak, Jero Bendésa. Kak? Ya, aduh. Adi luung sing kedék, Kakak. Sedih juga ya. Iya, naliang di sepeda motor, sing kanggo, ané madan Vixion, sing kanggo, Vios, sing kanggo. Menapi? Nmax. Ada kan? Matic. Nice. Terus orang Matic. Lah, gitu. Ah. Mesti yang taken ya. Engkén. Pemedek. Ané duénang ané jani kén pemenonton iki. Hah? Ané nganggén gigi, napi ané ten nganggén gigi? Sing nganggon gigi. Apa adané? Matic. Semeton, Bukit Sari, ané nyenglang. Sepeda motor, Matic. Né, bo Petruk. Engkén Petruk. Sing magigi, Matic adané. Oh, yang cewek negakin mai ke bujang. Ah. Daging bala bajar menek. Menek. Ngoéng, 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 ngoéng. Sop, gitu. Sing magigi, nyén negakin Petruk. Sing ada kunci negakin. Oh, iya, nak bajang. Hah? Ah, iya, nak dua-dua sing negakin. Siapa tak? Aduh, motor milih-milih. Nah, milih, milih. Iya, nak yang di Lombok ada saya, Kak. Di Lombok? Di Lombok. Napi kok? Seng gigi. Sing misi gigi. Nah, Gusti itu jam magenep enak. Gusti beli dan petel, kan. Ke Lombok. Aduh, masalah, aduh, buat bubutan. Oh, gitu. Nih. Wah, lah kena katangian ke wika. Nggih. Kawingking, kawingking, betul pasti ada tuan dek kaya mah. Kawingking, dorine ngoyong. Kori, Kak, kori. Aduh. Wah, Kak. Dori. Pada anak. Terus, yang ini. Sing undang ini. Sawang swadarmaning pangiring. Nawang swadarma pangiring. Kenapa? Asal bom Ida mari main batik. Oh, diungkar, kan? Diungkar atuh. Oh, dija ja gelah kemu ci, dija ja gelah kemu tutuk. Oh, bener nggih. Ya. Ci gelah cenunguk ci. Nggih, sing mau balung. Ulang. Lurus. Pada ngarah desa. Manca warna angan di sirah. Sri Bupati. Bangun, bangun. Ori, Ji. Ori. Iya, main apa nih? Ada nang ngelodang, ya. Ori. Ebe ngelodang. Enan ben gelah nguyak, cai. Ori. Ada nang. Oh, mau dia ada gawe. Dia lebih anjir. Padahal iyo kena bahannya, ditimpa lu ya. Segerti. Ya, nah, segede. Ada ring ungkur kan udah kénten, parakan. Parakan. Aduh, pun suwe lahir ring griya. Griya dija nih? Di Sidan. Gelah sing di griya lahir. Ring dija nih, Bro? Di Puri. Puri napi? Puri Raharja. Oh, rumah sakit. Oh, Puri Raharja. Iya. Artinya budalnya ke griya. Ke griya. Iya, iya. Lekane di anu Puri Raharja. Ya. Budalnya ke griya. Ke griya. Nah, ya, yang di Puri, Puri kita di Puri Sad Kahyangan kan wénten mriki niku. Puri Sad Kahyangan, ki maksud Kang Orta nih. Ane di Dija? Balé Agung. Tuh Kahyangan tiga. Nah, yang penting kan bepuri ada itu. Puniki, Ratu. Medalé mangkin napi wénten dados metiosan tata wedara. Wau Ratu ampun lagi kénten, kanggen duplak. Tapi minab wénten. Ciri niku, ciri. Yang kemana tuh? Yang di jabang tiang nika kuda. Kuda. Ring parekan. Tapi minab wénten. Tapi minab wénten. Tel pawecane ciri di awal. Yang kemana tuh di tiang? Paman ceraka makarwa. Rungu mangkin baos gelah. Gusti, nika titiang mana titiang tetap sauning pikayunan Palungguh. Nurul yan kebaosan adone nira ring puri. Sing ada lén kebaosan gelah jane indik kawéntenan di puri, Bang. Nur, Bang. Man, Iya. Satepung pinariyukta tan salah kedenta kang niryaken. Inggih, betul. Inggih, napi punika? Mapan ingsun sampun matur lawan sira Sri Narendra Poyan Kediri. Iya, sampun matur ing muda. Sing sang nata ratu, tapi daging ratu. Apan sira Panak I Diah Ratna Mangali kasepuh panak liang. Inggih. Yén méméné nyalian, napi malih? Panakné, panakné apa? Patut. Patut, patut. Yén méméné liak, pianak liak. Ni bening aweng kasuk sekal marwade kana antardayan. Mangkin sapunapi duaning wénten pamutus pernikahan mudaning gagal. Man? Inggih. Mapan gelah sampun sida wangsul pangalamaran Diah Ratna Mangali marwande kana jagat Dirah. Nggih. Mangkin? Mangkin? Gelah kena pada awaliaken marwande kana jagat Kediri. Oh, ini sampun pikayun Palungguh Adi titiang lantas sahiringan. Nah, nggih, Man. Titiang. Kita masih waktu. Jani gelah pengaba surat kemu ke jagat Dirah sing itu. Sampun. Jani pang sing ninggal kasih. Nggih. Pang sing raga bahaya dini. Pan pasti. Lah jani mawali kemu ke jagat Dirah. Nggih. Yén inggih do jalan paman cuada kabar. Kaget. Man, sing karasa sampun anu jaban puri Kediri. Wih, sampun rawuh. Tinggal pejalan gelah jani. Gelis sampun. Lan, lan jani. Ijang. Pak tinggal gelis matur jak Ida Agung. Inggih, inggih sampun iku. Terus. Renungin jejak. Ini ngelah, ini ngelah. Renungin. Kang ngelah mitra ini sing. Oh. Apa sing waduh. Ngetel bosku, Pak. Engkén to. Coba, coba takon aja. Uli dija jani, adi jegég. Iya, nane, yang ikut renung. Hah? Eh, ya, yang saya ngerti yo. Ada jak telu. Né si tengah bagus. Ané bensik dagang gigi. Ané delod giginé beda pada perlu. Tan, kan, tan. Giginé niki mriki waktu. Yang, iya, yang itu sing tawang, kan. Iya, né delodnya. Tawang, Gék Darmi itu. Gék Darmi. Yang di peteng cara Gék Darmi, yang di lemah cara kan. Sudarmo. Ngawak-ngawak jero Benesa. Iya, orang sing magigi. Nah, nah. Nah, mara tunian ngomong sepeda motor tanpa gigi metik. Nah. Lagune sing ngelah sepeda motor. Tanpa gigi. Nyén tegakin tuh, sing ngelah tegakin. Oi, ada detik. Hah? Ada detik. Hah? Ada detik itu tegakin, no. Men? Engkén asalné. Asing. Hah? Amen sing anu metik, lé jani magigi tegakin. Wah, gigi traktor ini. Mancing itu nggak tegak, banyak kan, no? Mengenang tahun 70-an sekitar. Ada gending kéné. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan, jalan. Wah, bener sih jalan Sudirman. Iya, iya. Jalan apa, jalan? Kenal di jalan, Jalan Sumawang. Weh, beli, ya kan, di Sanur nih. Tanaman kemulan. Oh, berarti itu, Man, kan? Man ketemu di itu beliau. Mirip. Né pada, né banyak nadahan kalau sing mayah ke yang jani. Wah, wah, dongkak man ngalihné kéné-kéné. Sing ngéné. Man? Sing kéné. Udah kok kéné. Foto. Apa? Cewek-cewek klub di sini. Man? Foto kéné fotoné. Wih. Kéngkén. Pangkiang rengkiang. Pangkiang rengkiang, nyonyo nyangkit. Hah? Jit gedé. Jit gedé. Man? Man? Ngabak nyonyo kan bos 150.000. Yén baang né gratis nyak, Kak? Iya, otomatis. Punapi tuh? Punapi? Ada bahas bos dingin berjani. Aduh. Lah balas, Kak. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta dalam sedalam laut, laut meluap, mati onyangan. Laut meluap, begitu? Mati onyangan. Ada bisa? Ija ada laut meluap, nyén nu idup. Bea. Meledak yéh pasih ombaké 5 méter tsunami. Tegeh nih. Teka tsunami. Sanur, sanur kén ombaké. Sanur ija, Kak? Laut meluap. Mati onyangan. Artiné harapané sih gitu. Sanuré meluap. Hah? Ya kalau di Sanur, pang yang kampé ke Bangli. Weh, jangan kan ngapa kamu? Duh, ke Bangli. Siapa? Ini ke Sidan malu pokan. Sing alih. Aduh, belah pani lah, aku alih pokan. Jangan belah pani. Kembangan. Kembangan, malu apa ke Bangli sisané. Coba Bangli, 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 jangan. Siapa namanya? Namanya dah. Hei, cowok. Namanya, nama, nama. Nama. Ayu siapa? Ayu Ting Ting. Oh. Ulah bidang ada Ayu Ting Ting. Iya lah, Ayu Ting Ting terkenal di Jakarta. Ah? Di Jakarta kan Ayu Ting Ting. Ah, kemudian Ayu Tong Tong. Ayo cowok godain kita dong. Aduh. Surayu. Ya nebong cewek-cewek kéné sing pantas bang gending. Rayu neng bang. Ayo cowok. Hai, juga. Bapakmu nelayan ya? Kok tahu? Aduh, bane nak pinang kan. Oh, udah. Ini lalu. Hai cowok. Si orang cowok, si orang cowok. Cio. Bapakmu punya ladang banyak ya? Labu ladang. Kok tahu kena tahu? Sing, mula ujung ajang sing lah tegal. Nah, nah. Hah? Anak umpama. Umpama. Kok tahu kena, coba, kok tahu? Yang mana ini? Hai cowok, bapakmu punya ladang yang banyak ya? Kok tahu? Soalnya ada tempat main arak. Kok tahu? Eh, bonmu itu loh arak, kan? Maro arak. Duh, takonan. Alus manis bibir adine mamunyi. Naik ulung panjayamin. Sekadi toyokane mamargi gelis. Rasa suluh di jalan bakat manguku. Tembung. Tadi kata ding, ding, ding. Waduh, ini musuh. Sakit rasa yang beli di tengah. Marung rasa beli teken pakuburan. Kena kejangkit juragan beli jani. Oh, Mas, kejangkit beli. Sing tawang nyautin. Eh, yen sing tawang nyautin, konser kapak-kapak nah. Konser. Konser. Ya. Jadi, bawa bibih bos, orang konser, konser. Yang penting kan bumi siser. Begini kan, mesti nyawab. Bayu Wewe takonin. Bayu Wewe. Iya. Bayu Wewe. Dilegian Widano takonin. Widano. Nih, boleh level nih. Oh, itu level. Bayu Wewe. Beli bagus tiang nawang unduk kantor. Beli bagus tiang nawang unduk kantor. Yening anyar beli ngajak tiang. Yening anyar beli ngajak tiang. Tiang dapat rakan beli. Ayo berpikir otak gending tahun muda tuh, Kak. Masih ingat? Jadi, karena gendingnya artinya menyesuaikan dengan umur, cocok. Ya, saya. Iya, anggap kan baru lagu-lagu lansia gitu. Kan pas umurnya dulu. Biasanya yang pas gini-gini, lain dan gendingnya. Oh, gitu. Ya, ada pemimpi gambarannya. Ah. Mamue. Ah, dong. Lu nak mati. Maaf, nah. Ah. Anak-anak generasi. Ah. Tolong hargai, hormati orang tua. Ah. Berarti Anda tuh ngelah tetangguran, tembang itu, ulian kena kénten, kena luung apa kena jelék? Ini di Bukit Sari nih. Ada orang sing enak. Ini nak latihan ini, Mas. Latihan ngelécék nih, latihan. Anak perempuan ada ngabel itu di Mamue. Bangsat. Saya kéto. Eh, ben puan. Ci tersinggung, ben puan ada ngabel lingkup. Jadi latihan. Karena mumpung ada ci, berarti ci ngapa bangké baru jadi. Geladi malu. Geladi malu. Eh, sing Eh, kenapa kedap kalau Mamue Narendra? Ah, kedap calon. Kira-kira apa sih? Yang mana ada kan calon, masih calon. Yang calon. Ini calon apa nih? Saya bisa ada milih gitu. Ah, kira-kira calon. Calon apa? Calon apa? Calon Dewa. Calon. Dalam magenep orang. Ya, itu lah. Yan malu. Yan nu pada kerja niskala né, koden karon anda-anda bisa menentukan hidup mati orang. Tolong pikirkan. Yan nu suéca hidup Betara Sati. Yan banyak né kéné-kéné nu ngayah. Bisa ketemu, Bin. Ané kéné-kéné kidang tepukin. Awak kan marun. Eh, yang sing ada sing orang kéto, Kak. Ya sing ada orang kéto. Oh, nyang liuné. Oh, kan udah mati, Kak. Nah, ini kan, ini kan. Kak, tadi kalau matakon kita. Tadi, tadi. Udah kan, Kak. Tadi kan matakon. Udah, udah, udah. Nggih. Timpal Kak nyén kan di swarga. Oh, nyang begitu. Man Kak benang kemu. Jani kéné Gusti nggih. Eh, Gus, Gus. Maaf, aja makejang. Maaf. Adi maaf. Ini serius nih. Ini dané Gusti nak bén pidan kemu. Mangko bén pidan itu benar asal di mesin. Ani bén tuang. Bén mani, hah? Lemes nah. Bén telun, bén telun bang malu tiang ayah Gusti. Yo. Tiang ayah dini pang prasida ketemu keturuk ring nyama brayan titiang riki. Hah? Ring Bukit Sari, Sampiang, Bukit Batu. Bukit Batu. Disampun itu Betara Sati Mesinep. Mbok suar Mesinep, bén telun, bén petang dina titiang berangkat. Berangkat kija? Ke dalam puri. Kemudian. Pernah ke mati. Pang sing paling atman tiang. Barengin tiang kemunan. Ini, Kak, gelah nak menghormati Kak sebagai anak tua sih gitu. Nggih. Pang sing gelah jadi paling alih jalan, eh. Nggih. Kak malu kemu. Amun tiang kemu tiang paling, pang sing paling atman tiang. Sang tiang ditulungin Gusti. Maya jam kejang kemu. Ah? Aja kan hitung idel. Yo dini ya. Hitung aja, Pak. Eh, balik nanti. Eh, yang gua ada ini penabuh sih. Penabuh aja kan. Berangkat. Eh, yang penabuh ada, pemain ada, tukang syuting sih. Nah, aja ini tukang syuting. Hah? Tukang syuting sih. Tukang syuting berangkat. Ya, ya, ya. Tukang syuting ada, ada mau balik sih ada. Eh, mangko udah ditangkap nyambut hari ini. Oke, tuang. Aja, aja, bang, dah sih. Kucing dia kan kepelengin. Sinampura, sinampura, niki gandeng akan hiburan. Maka deka, maka deka sambilan mangejeka. Beli tanah, beli tanah, beli ning ati telu tengah. Galah somah, galah somah, sing taen ngoyong jumah. Apa jawab? Beli sambel, beli sambel, beli nedi dudi sidang. Beli sibuk, beli sibuk dadi anggota dewan. Kéné, kéné modél anggota déwan. Nah. Aduh, sorry, Mr. Lisik. Yang ngerayu, Pok. Oh, ngerayu, Pok. Sekian lama aku menunggu, menunggu kedatanganmu. Bukankah engkau telah berjanji menunggu aku di sini? Datanglah, kedatanganmu kutunggu. Bapak-bapak, ibu-ibu, siapa yang punya anak, tolong aku, aku nak laku-laku. Tak gendong ke mana-mana, tak gendong ke mana-mana. Asik dong, mau dong, mau dong, mau dong. Joko Tingkir, ngumbah cawet. Ada ngumbah cawet orang sih. Mau modél gending apa tuh? Aku sebenarnya udah dunia aja aku kurta. Mari batako, mari batako, satu biji 2000. Meli batako, meli batako, satu biji 2000. Apa artinya tuh? Apa artinya? Ya. Apa artinya meli batako ji 2000? Apa artinya? Satu biji. Apa artinya? Lanjutan? Iya, tadi lanjutan. Artinya lanjutan. Meli batako, meli batako, satu biji 2000. Artinya? Artinya ké? Adi artiang, batako besik ji 2000. Adi ini artiang. Sing bener. Ci murda. Ci sing ngerti. Hei, nak gendingan tuh wasana. Mana ci nawang ya jak dubonan ya ci magending saut ci cang sing masaut karena cang sing nawang sing kenal. Makanya takonin ini jak duboné. Kén, kak magending, Ben. Eh, cuman makanya tuh. Ya, batako kan dengan si kawang kali aku. Adi, adi jegég. Yang, yang. Oh, adi kéto aja mana beli. Apa, apa sih? Kena kaki omo. Ini sundal lari. Jadi, lu kamu numun. Panten tiang cauran. Ragané sareng tetiga wénten panggih titiang kiring jabuk pura, raga sareng telu celak pat, celak pat. Nguda raga bani dini celak pat, celak pat. Man, raga ngudiang riki wéntené celak tung, celak tung. Tiang opin tiang mula main lakto, lakto. Oh. Tiang niki tiadané sangkané celimpeng-celimpeng. Tiang mula polih tugas niki ring pura. Titiang atur ngayah, titiang wantah widyadari saking Srawagan. Widyadari saking Srawagan. Ah, Indra di Loka. Indra di Loka. Widyadari kén Surasih. Nah. Singgih jero nawa titiang. Sang sepuh sira wénten riki. Mangkin numun, wénten tiang pedas tiang tumon, wénten raga lanang sareng tiga, satu sira ragané. Dur maning galake wengi pisan durus ratu. Ijin duku. Yén mula jati ratu, ragané pang tamat di sini ragané. Duaning raga sampun uning ring titiang widyadari, mangkin titiang mataken dados. Adi, kéto ja beli mangkin. Mapan adi widyadari ada dini di Jaba Pura. Apang adi pawuruh tekén beli. Beli sing ja ada lén, pinaka aling-aling jagat Kediri Raja. Ni berakriyana Patih Madri, Pak. Nah, ni tabeng wija. Tabeng wija, tabeng datu ditu di jagat Kediri. Dados wénten ratu irikia. Ya. Tabeng wija dados ring Wénten napi mangda titiang sakoninga. Wénten titiang riki ten wénten tios. Riwus titiang prasida wangsul. Nggih, wénten titiang riki riwus titiang prasida ngwangsul panglamaran Diah Ratu Mangali. Mangkin titiang mawali budal ka jagat Kediri, mapan riwus titiang wangsul titiang nunas pangrugan ring riki ring pura mangda sida selamet. Yén kénten becik, cek itu dirai. Yéning sampun kénten, durus naké, kémaon mangkin dumun. Nggih. Becik antuk, gitu. Nggih. Kena hai wengi riki, jagi budal. Yén kadados antuk titiang meneng ja dumun riki. Nggih, Adi. Mapan jani beli kacunduk kén Adi, beli jatuh tresna kén Adi. Demen kén Adi jani. Jadi beli. Sekan apa né orang beli mara, beli nak cutet dah beli demen kén Adi. Jani, lan Adi kemu ka purian. Anggon beli araka rabi ditu di purian. Anggén prameswari. Rabi. Kénkén Adi, sadé napi ten? Titiang ngiring nanging wénten pinunas titiang. Napi, napi? Hah? Kémaon tresna nika pang sayuwakti, mabukti tresna kawan asih. Nah. Mangkin dumun jadma beli. Napi dah, harta emas, perak, tembaga, sing kuang di puri. Beliu. Beliu mobil. Vespa. Ada di puri, ada adi sangsaya tekén beli. Mas yang apa tagih adi? Ritatkala akrab rabia. Nggih, di wénten kerab rabi punapi? Nggih, dibuat mangkin sampun titiang ala pikir rabi makala-kala nika. Nggih, resepsi, apa kata nggih di resepsi? Kelapa kupat telu yukti anggén titiang panyajekan batis. Anak nganten nak mula. Hah? Sambung pengupat lu kata. Halo kan sambung kali sambung niki. Yati. Halo. Seked yang tan nagih liu tiang tuah abesik. Sambung tuh. Nggih. Ada sambung. Apa itu? Sambung tagih kupat lu. Sambung kéngkén kok. Sambung di kéngkén. Singgih déwa dang pirengan. Nggih. Punggalan Ida pinaka bukti panyajekan batengan mesti tiang. Mangkin sedake. Prabu Erlangyapura. Punapi Gusti? Raden minyak amangan. Dados petiosan. Yeh, tumben. Ya kéngkén tadi melena. Ih, kerarung pok itu. Kéngkén rarung. Adi nawang dadi tiang rarung. Kéngkén deh. Ide dari ini. Hah? Yén cara kéné tagih-tagihané, sanggup kupak telu punggalang Prabu Erlangga sing ada lén antek-antek di akhirat kembali. Napi malih? Wow. Dadi otak nika, Gusti ampun pawikan, dah becik mangkriang, bekana ke kayun kitane. Yé, dang uli tuni ulah. Dang yén tolih. Né bayi rarung inan jegege. Kapaica lantasan sapuh. Né madan kuda si tegal éngkén bengong. Bengong, ci, bengong. Yah, kerarung pok kita. Yukti kita mandur kama. Mangké ya yukti kita kesatria mau tamelah kena pada toh acentok kawisésan te kaya mangké. Sira Rakriana Madri, mabéla pati ora kenang jagat raya. Oké, dah. Nak ni pejalani mau lakar alih, yén sing ngidang. Oké, kematian, Kak. Oké. Yéning sampun kénten titiang ngirengan, ayu pok indong kaca wajah. Apa ada yang mau cak nih? Udah makin, sampun rupiah makin. Lakar. Ini makin nikah. Apa yang mau cak nih? Lan mok jani sumaya toyang. Abang, abang. Kanan. Eh, wéh. Nak mesiat kéngkén tuh. Mirip monto kesaktian. Antek-antek walu nanteng dira. Menawa tahan nu, wéh. Lah kena pada doh acentok kawisésan. Nah. Eh! Sakit bola. Madri, kéngkén, dong ngakak, gedé, mara di narung, ngelempo bercai. Wala beli tak antos, kéngkén mirip penadi ada di sisia, Bang. Mungkin kebiasaan ada pesuah. Ini tambeng wijang, ini rajin. Iya, kan, kan? Percuma nganggon kayu. Oi. Pocol dadi sisia mautama, Mbok. Ya. Eh, mati cai. Da tolih né, kebo tolih. Dadi apa penadin I Rarung? Bang Semarang. Yén sing sida ngamatiang ukudan cai. Yén sing keles di wetingan sing babalik kai ka puri. Pancen. Bang Semarang, di ambarane lan, beten lan. Dija kena cai né. Jujur, beten, gegen, tadi pabung jalan, pasti munyikan edengan. Mau gini, mau gini ya. Rarung pok. Ayu kita aké tutur. Iya, yukti kita pesamrakenan pada tuh aja pakai kawisésan. Nah, kalau yang munyi bukan bisa deh. Yang Bramantya kita bos miranga. Singgih pakulun paduk mami. Siap, siap. Tonton. Ya, toleh, toleh. Eh, gini, gini. Buruk, buruk, jalan, jalan. Andian mau tahu. Aduh, kamu kebiasaan sih, ya. Ayo. Mesuang ibu ni, itu yang nak munyi kan. Ya, anu, tidur ngawang-ngawang, boleh. Mai ke mercapada. Oke, bisa ni. Dengan jadi. Hah? Ya. Pelan, pelan, pelan. Bangun, ngawang-ngawang. Woi. Wah, rong bukit. Dadi rasa sepuluh. Mateman kali kamayu bukit kaya, Pak. Ya, ni ukti kita mau tama, lah kena pada tumedun, tumedun, menawarkan jagat. Nah, makin apa lagi? Makin apa lagi, apa yang penting? Eh, kanti mati. Nah, kéngkén kena cainé jani, né sing lakar mundur, nah, katampak. Pesuang, omongkan kesaktian cainé. Nah, uling ijo, uling depan, uling belakang, samping, pinggir. Nah, pesuang ini, mungkin kebiasaan. Aksadira! Alon-alon, si Bade alon-alon. Aksadira! Iya. Rarung bukit. Ksatria, besik telu bukit kayu. Ksatria di dua aji genteng. Pangaleakan aji genteng, né kéné kéné. Percuma. Konén apa-apa bekalah ya. Oh, itu ampun. Menawa tuh hana buin, kawisésan tuh. Lah, pada cetok. Ayo, kita ruhana. Ampun, tonton apa nu? Tadi anak tu kawisésan kali baru. Kaluruhan kesang basmi tadi awur kita. Hau, Aduh. Aduh. Orang kadi apa kena tentu? Kawan mula pedas tu kita. Wah! Watak pada-pada sana aku bersedaya. Apan sampun kesoar sira mati. Lah, hendak hebat. Bak-bak kena kena sama dia. Aja molek kena lalu. Dah. Kasor Madri kaya mangkin. Garang kayuné titiang parekan duwé sampun ngiring. Terus, terus, terus. Atang sira rantanku. Terus, terus. Apejah sira rarung. Mangkin sampun apian titiang ring Ida titiang pacanake. Terus, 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 bagian titiang, kita kenal jagat terus, aduh. Tumbén jani. Ini gawat. Hah? Ada yang bermain-main. Sing dadi ajang endah. Rakryan Patih kan kaon. Kalian ragu banyak. Yang ada udah jadi ada arti. Benar. Jadi nyén deh. Abang Wijang nyén sih. Nyén tuh. Askara Maguna. Aduh, aduh, dia jatuh betul aja. Yang lama, yang raga kasep bisa raga mati. Benar. Banyaknya bisa konyang, Mas. Jani pang sing bener kasep, pang sing kan berebakan bener. Banyak. Jani kéngkén carané. Dulang. Nah, sini lah. Askara Maguna. Benar. Mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih. Titiang parekan duwé sareng kekalih sampun siaga dikiring karang kepatihan nyanggra sapamedal Gusti Patih durus, durus medal Ratu. Dan kemana antuk titiang kawéntenan puniki jagat. Santukan puniki kajantenan jagat duwé sira malih. Atu mantan malih siki Ratu, durus, durus medal Ratu Gusti Patih. Om Persekala Sanganing Aparmana. Titiang sampun parekan duwé Ratu. Medek tangkil mangkin ring ajeng ngegelung menua Ratu. Durus, durus medal Ratu. Astana paripurna. Natan kesauhing dening panggila. Lén, yén tabel muija lén, Bro. Yaya tansah umijil pun sira rakryan Patih Askara. Patut, patut. Ori sadakala. Umirwana saturan carakan nira makarungun. Titiang, titiang parekan palungguh. Titiang, titiang. Dadi ci gedé. Ada kalau guci-guci icang. Mawinan guci icang tu cang gedé. Oh, pantih bener. Nah, terus kénten. Ai barengan. Inggih. Yén raja gedé bareng sing dadi gedé. Terus kénten. Cang daging. Ah, yén guci icang barengane mangda dadi gedé. Matimpal icang gedé. Becik kawin gedé. Yén raja gedé, bareng té mak gedé. Yén ning rajane sedih. Cang bareng. Bareng té mak sedih. Ah, yén raja gedé, bareng té mak gedé. Oh. Gedé ci ada dua. Oke. Gedé ci. Ya, gedé. Gedé. Oh, men atu gedé. Cai gedé. Yang gedé. Aw. Men atu padem dah, minggu mati sing ya. Brengsek. Gedé, gedé, gedé. Patih liang bos ya dide. Oh, liang. Gedé. Ha! Adi gedé, adi. Ah, bohong, jangan musuh. Tandu, tandu. Mriki, mriki. Balik, mana cek? Apa cek cek gedé? Wah, mau balik tu. Si Made. Gedé, Bu. Ampunang kénten tu. Dados kénten. Patih sing bersahabat. Dados kénten. Gedé, cikin irit. Oke, kan. Oke, den Bang Los, tak itu irit. Gedé. Santukan tiang subakti ring linggih. Oh. Oke, gedé, Ji. Nggih. Gedé. Nggih. Ya, Ci Sarana Buduh. Betul. Pantes Ci Mangku itu di rumah sakit jiwa. Ya. Eh, Cak. Enak deleng-deleng tuh atuh kaya bagi. Inggih. Ya, namanya akan maneng tung-tungin girin wir kayu-kayu siapa di tuan tuh. Nggih, dane mriki. Inar gamayang titiang sakadi Sang Hyang Giri Pati Pablungan ring Paduka Gusti Patih. Lih. Tapi Aning tungtung giri luir kayu siapa di tuate? Tapi nika. Tungtung giri? Ah. Ring puncak gununge. Sang Hyang Ambun. Oh, beneh ujane tuni. Sing beleh ben sing ora. Oh, genten. Natan Sang Hyang Ambun. Tapi itu. Sang Hyang Ambun. Sang Hyang Kapal. Anu kanan. Liwat luar gunung. Sang Kapal. Ya. Ayo, pacukan. Nggih. Enak, tuh dulu apa tuh, tuh kayak begini. Tiang ngiring, tiang ngiring. Mari. Oh, duran to, duran to. Oh, iya, coba. Ah, duran, coba. Oh, duran. Titiang, titiang. Lurus. Lem, lem, semua mau masih pakai. Yang sampun masolah, mau kejaran, pertiwi, jangan. Aduh. Nah, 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 nah. Nah. Wah. Wah. Ya. Tiang ngiring, tiang ngiring. Yan kepana bentang. Nada, nada. Makin, makin nomor. Aku aja kopi kayu nani. Makin, makin nomor satu. Wau, Gusti Patih medal, malila cita, maica-ica, ngiring titiang para. Sané mangkin matiosan tata wedana. Napi minab wénten? Yén dados titiang, durus ijinin titiang tel pawecana, mangda titiang parekan duwé sareng kekalih uning. Napi kajantenannyané durus, durus mabaosan Ratu. Inggih, inggih, patut. Oning unangan kadu. Ya, ya. Punapi, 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 ayo. Sampunang sungsut ring manah Ratu. Yén titiang icén tel pawecana. Kayang, kayang. Yén sampun parekan napi swadarmaning dados parekan. Ya. Patut, ya. Wantian Belanda. Wantian Belanda, meh, meh, tian, tian. Inggih, inggih, napi minab. Beri tuas, tuan, tuan. Napi minab sané mawinang dados kénten, Ratu? Lakat besak, lakat besak. Alon, alon, alon. Yang. Nggih. Yo, pisan, pisan kemanang yang. Angel, angel, terus. Banget pisan, Gusti. Méh-méh tanana wigunan tiang. Apa wigunan ulun urip kaya mangké? Terus énten apa wigunan ulun mangké apa? Napi wénten? Riwus luwih atuh. Ri karundah ngikanang parajana. Ri karundah ngikanang. Yayadi kematembakan Belanda. Duh. Makana kapi kayuning dani, kapi jagat. Sugra, sugra titiang bangunan Ratu, sampunang nika bangun kayunane mangkin. Napi mangkin? Durusang pamargi. Titiang iring. Yén sampun mélanin sané mawasta patut, mélanin sané mawasta panjak, durusang. Napi malih kebangetan kala Gusti. Ore wau menget aning kunang adat. Aduh. Luwih gedé ketibening minyak ri tuas. Inggih, inggih, sira malih titiang parekan duwé ngiring Gusti Patih. Kéwala kéné yén paman. Titiang, titiang Ratu. Tiang. Bena sing melekét, bena sing mami salah. Aduh, aduh. Ada né walunata muk. Nggih. Raja. Anu, apa ané ngranah? Napi mawinan? Cang matakon kabéh cai. Inggih. Yén bena ngelah pandak di pisaga. Patut. Kasengguh anesti adalah utara jatuh. Kasengguh bisa ngeliak, cai terima apa sing? Bah, énten, énten. Mawinan titiang jengah oh punika, kadi pikayun Palungguh Gusti patut pisan. Benah masih pangandikane. Mawinan da aluh ngipek layah yadiastun tan padulang. Patut. Yén méméné dokter, panakné kondén karuan dokter. Yén anakné bidan, panakné kondén karuan. Lagi. Patut, yén nika madaging, Ratu. Yén méméné bisa ngeliak, panakné kondén karuan. Kondén karuan, jajan. Ampun sekel dinungguh. Kéwala ané dadi sekel ati-ati. Inggih, patut. Tingkah iwalinata bos kliwat. Lintangan punika. Oh, mati, mati, wong tanpa dosa. Angawé nesti anu naranya. Dadi sing trima panake kasengguh ngeliak, da ngrubeda di jagat aja ponyan madak sing wis bener. Yén mula walunata prawira, yén mula walunata satya, raja Kediriné Bapak. Duh, banyak. Yén alih di jaban lawan seimbang. Tuh, alih. Kéwala kéné ya, Paman. Patut. Oriapan tuan tetuasing wong piwujud. Inggih. Tuan menurut tepung pinari itu. Nah. Bue parya dini ikanang jagat bersama. Nah, yén sampun mélanin jagat, patut. Sing ja raja ané mélanin. Nggih. Kéwala gumi Kediri ketenganing banyak kan. Sira malih, apa yang kita aku mana pada sini? Loh. Yatna, yatna kuingan iku kalau. Inggih. Wih, pada cukup juga nih kurang setan kado bayu. Inggih, jadi siapa nih ke kayu, bro? Inggih. Krana sué kanang. Yén sampun melanin sané mawasta patut gegangsarang. Méh, méh, layak iki. Sampun praptaning kunang ancak-ancaking sétra gandum. Nah, sing prasa Paman sanget suba neked dini di aling-aling. Awas! Ya. Rem-rem ikanang jagat pada sana. Sayuwakti matiwasan, Ratu. Gumatat mritanana wani suara. Ratu, konyang gumatat puniki siap, lho. Cara jangkrik ke tebing. Alah, ya, di dasar-dasar tejan sira yang surya. Hah? Suaraning sona maraung-maraung. Awas! Ya. Sampun nyaluk sandikala. Inggih, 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 betul. Sakit metu teja. Apa, Paman, boleh tu. Nuju sandikala sanget ada api. Nah. Itu di Bujur Désa ini nyatur pada itu, Paman. Suara. Asune pada jangan. Resik ati. Yake pada mengigel. Yake pada mengigel. Ya. Mari mapan karura kara kuwi. Mémé tan sida bawasa. Tuanta, endi wania, endi wismania putira kuwi. Jangan uning nabring ujung mane bila warung ada mangkin kawin kalau. Sangkaning kawisésan iya mangkin. Inggih. Nggih. Ya. Enak amit kunang krena durat mati. Maka nglebur kawisésan sira walu reti yen. Nah, ayo lo deh. Boleh hujan, ayo. Alon-alon. Yang ukur ngiringan seperti. Tiang inggih. Inggih. Padang maling-maling. Coba, Bro. Awak. Padang anune malah, padang maling tekan aku nganuan, marjang. Aji sasira gitu. Oke, Bro. Bos liu. Napi panggih punika menawi tadi yen itu. Ayo, Pak, coba. Niki. Tuan tubuh parang pulukanan jasak saru. Musuh menang linyakin buluk ini. Sang Hyang Dasak Sareng Dewi Meneman Panca Niti Luang Panca Sugeng. Wancaka tirta, wancaka geni, kitemel meneman Triaksara. Saking Triaksara metu agung. Omong kitemel meneman Triaksara. Saking Triaksara metu agung. Mangga mapupul nual maring kunang adjalan keluar haung karo kadek kuwi. Gedhe. Wah, wah. Berapa? Bani, beleng, beleng, dadi. Asal berani ngeleng makan. Wah, wah. Ya. Ya. Wau sida mawasa. Jaya tumingkene wisman sida manurata. Weh, umah. Kadén nak sema di umah. Karura karo kowe. Nah, ini betul. Ono taru maka ro kowe ni. Weh, apa sih? Ternyata punya kayu gede. Oh, selimpet dening basang wayah basang. Weh, oh, pasti tetatahan kalau dia kira. Limpo, pasti putus, baru luwih liya nekaro. Siapa itu bisa jerone aja. Os! Ya. Marwan tanding sornian. Becik, didasare, aku ingin, ingin, setan, ya, betul. Oh, wicak, wicak, ini nomor aku. Suku aku ingin. Tikus mungkut kuku uang rambut. Boleh. Betul ya, ada bengkol, kuku, ada ubat kok. Awas ada. Ya. Yang ono iya ya, iki banyak duit di segara. Wih, aku banyak bangkit, oleh iya bangkit, kengken cara di pasih. Menawa ya, iki banyak wangke di kanan Kediri. Iko, sampun tu. Walu, Dek. Wih, walu, nada ini. Ah, ah. Ah. Ayo pun kita, Pak. Ayo pun kita, Pak. Anggen malu nyai demen. Iya, iya, kita sekarang bersama meruhaning punang kedaden. Nah, né tolih, né tabeng wijang Kediri Raja. Pas, karo bakuda. Yan maling lelatan yan seriti putih kalemu. Dut. Yan maring selating lelatan yan ongkaro sungsang. Nah, ngane dan sampun melihat. Yan maring kuatnya Sang Hyang Sarpanaka ongkaro. Oh, iya. Tungtung tangis marang saking tangan tengen jaran goyang marang saking tangan. Tungtung tangis marang goyang apa bedane? Wong awak nian ki mampu bunuh marang saking. Ya apa bedane dewane jak hubungane muni. Ya! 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 Yanana liak ngawang-awang kanang catur desa. Yan metu bus lu liak kuda suku tiga. Ya, kunul. Ya, ya, tika gegenu ika karang. Amrih, ngiran aning pamunan. Wah, tapakin tupang salu gegem bagi urep bangsa ini. Patut, patut, dari ratu. Ya, ya. Lama kaning tan melah. Nggih. Enak admit gat-gat di mulut teh mangki. Nggih. Kula titiang. Lambat, lambat, Petru. Bol, bol. Mau bentak. Kamu pas. Ya. Tuan, nggih. Minuto kita ya. Kureksa karena menawi sampun siap, Bapak. Nah, kureksa. Ini, bagian di tiang, mangkin. Samping cai pada melalui cai mangkin kalau Gusti sampunang tunas saya ketuaning mesah dahat mau. Egen len banjir mirip. Pun, pun siap. Oh, yakin. Pun warming up, pemanasan. Terus, nanti coba nanti kan, kalau yang Lor, lor. Titiang iring, Gusti Patih, titiang iring, parekan duwé ring umur. Dar, dar. Alon. Weh, mapan, mula liu dosanya ini baru nanti. Eh, tolih, tolih, tolih. Nah, sing buangan nyai lakar mati. Mancut, jauh permanan. Ayo, betul. Nah, yang ada nakonin itu di neraka, nyén ngematiang nyai. Né orang tabeng wijang Kediri Raja, ngematiang anaké buku Déwa. Kang, iki lunas. Alon-alon, mesti pati alon-alon. Nasib penonton. Bah! Alon-alon, alon-alon, titiang ring ungkur, mesti pati. Wah! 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 Betara mapundut pinaka kesanatriya matanang Kediri Raji. Sugra, sugra titiang ngujah raos Palungguh Ratu. Yén sing pelih ban bena, né cai nabéng wijang Kediri Raja cai. Nenggo tas karo maguna. Tas karo maguna. Eh, tas karo maguna, Déwa. Yéning kéné pariparata. Yén kéné solah Déwa né. Nista tama yaca tan paguru parisulaksanan. Wéh, Ratu nista saja kesatria sing maguru, Déwa. Rending Déwa Ratu. Ah, ingahan. Sawit nyan wani kita manjing marikanang wewidangan Tirah-tirah. Saka anmak dadangku jagat guru. Bani-bani Déwa mai ka jagat Tirah. Rendi sing sagu. Dija pelih wakéné dija. Ora. Hah? Oké. Waledet. Ya, Waledet. Luirning wong paratnyan kita lumi. Kula Déwa Rini. Ya, ya, jadi nolong to anu bawane ke. Tos karo mapuna. Apa ya ngaran tas karo mapuna? Apa ngaran padan tas karo mapuna? Tas sing ngaraning wuluh, karo ngaraning sandeng. Oh, wiguna wigana mau. Ya, ya, jadi ngamek kakadang-kadang sastra mau tabo. Eh, ati wong karo ngadeg kuwi ngani. Abel! Eh. Yo, mulai partani adi ulun. Anu waktu kita, amari koso itu. Oyapan pun kita gung dosa kurang. Ada, nak mula, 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 belih. Oh, dalam hati. Maka wah, kakak tali ngantuk, maka lu. Menawa to kita tan maulu ke, apa ya ngaran léak? Déwa Sinawa apa nih, ngaran léak? Eh, ngarané nglinceran. Oh, ngarané aksara. Ngwinu sastra iku jujur sang agama utama. Oh, gitu, Pandawa Déwa. Iwala mangké singsal gawén to. Eh, itu samati-mati. Wong tanpa dosa, anggawe guru mati, anak Déwa sing ngelak. Eh. Apa? Apa, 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 apa? Apa kelorang ini, Bun? Mabener, mabener kadi kaya kayi saturan. Saja mula kéngkén ada orang Déwa. Mangkira. Eng, eng, kena waka kena karnanta maka ruda. Nah, jani, jani beng-bengang kedua kuping ini wone tas karo banguno. Apa narmi caniani kulo nan rang-rang tanangku. Apa? Oh, mati-mati wong tanpa dosa. Nah, apa ni mau inang? Kematian asal ngapli. Ingahan ya ni. Mapan ring ulun sampun paweh panugrahan kelawan sira Hyang Hyang itu. Nah, waké napa maan panugrahan sukra pakulun Hyang ing Durga. Dharma Weci Aji Pangiwa kagelaranku. Nah, kagelarané Dharma Weci Aji Pangiwa, kita nyintas karo paguna. Wenang ing ulun mati-mati wong dan purus. Yén bong maan panugrahan wenang mamatiang anak sing ngelah pelih, sing ngelah dosa. Sampun dosa. Walene gung suwakta. Kowe pikadang sacarta. Luwir ning wong paratnyan kowe. Mémé kita kowe mé aku lawan sira. Pati tas. Yan ning rasa-rasa urung prepek nang siwa dwaran tuan cakar cemaka permata sira ora nana. Gimana? Lamakan kita mau lu. Oning jagat anu sinemu. Éling, luirning balana bara-bara sameling. Cara itu lilingan aja. Jeneng patuh, goba patuh, munyi patuh. Kéwala kawigunan ya. Yén déwa ngelar pangiwa, tiang ngelar pangiwa. Ya inget. Nak mula dadi ngelar pangiwa. Kéwala karma bala ingetang. Yan ayu pinawi, ayu cukup pinanggih. Yan ala pinawi, ala cukup. Suryapan mangké maliwat ikanang dosan. Kira. Mangké yat-yat kita ngampu permana. Ya, ya, diki. Maka apang bijak, kodiraja, kowe bareng makpak udah kepatihan. Ini. Wah, ya, Tony sama ya, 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 ya. Om Patiang Parang Kicuk Kikih Kapilai. Om Patiang Parang Kicuk Par Kapilai. Menawa apa katoné sira Walunata. Salingkan kita pandang sawiji. Wah, wah, loro, sedaya 15. Sapisanan ajak urut tekining merangkira. Yaya ceki Walunata natang guna setapak. Sanur duratmaka wanyi-wanyin kéngkén. Sayang ya. Wong rong sukma kang ampira. Oh, ningalaken aku Sang Hyang Darma. Oh, madeg aku Sang Hyang Catur Winasa. Panca Maha Buta. Asta Buta. Asta Pada Buta. Asta Dasa Pada. Duh. Duh. Mapusana aku Lintang Ranggan. Oh, semayut aku dening Naga Taksaka. Oh, pingalahnya dening Naga Basuki. Oh, lidah aku melet-melet. Oh, teteh, teteh, ngapuh jagat. Wah, tapakan aku menawang. Sampun yan Sangrang Sukuman Perahu. Prayan ini. Ota dali awila-wila, parikanan sitra pepacah. Wancan lila. Wancan lila rituasi. Anapakan ikanang pati. Mencar ikanang. Ancan mawas-awas ring Hyang Turi. Dadi katon hana sawaning wong rare. Wancan dini rituasi. Wasimang simang kusini. Prayan ira mangké. Oh, kurang. Oh, Thomas. Oh, Dios. Oh, Thomas. Maring sira wong lari. Ya. Oh. Ya. Sampun nyuwun bus ngorong sekenang berong. Maha suci laksana. Saya niru angatan watakin puja putih bersama. Ya! Wacakan saimaningun sira Rama ya mémé. Wayangan dalam kéné. Menawa tekida hana kebarang dedali kelawan sira yang-yanging Betari. Enak pada mengeluar. Ada nyumyo begitu. Yuan metu kambing kita mundur kambing. Yuan metu kelod kita mundur kelod. Yuan metu koh kita mundur koh. Yuan metu kaja kita mundur kaja. Amit kita nang swadesi. Aja kita mawi guru kaja.